Wid tid ɣ-d-yettwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a ad d-nawi awal akked Mass Duktur Saɛid Saɛdi. Duktur Saɛid Saɛdi i d-yuran aṭas n yedlisen, tura atan wedlis wis 10, imi yekteb ccfawat-ines neɣ les mémoires-ines, yexdem-d tome 1 neɣ aḥric amezwaru, umi isemma Dduḥ n lgirra, Mémoires, la guerre comme berceau, deg useggas n 47 alamma d 67, u beɛd deg 67 alamma d 2017, 2007. 2000 u 87. 87. Umbeɛd 87 d asawen. Voilà. 2020, umbeɛd 87. Ad tṛuḥ akk 2020, ma tis tlata ad tkemmel. Wagi d ccfawat, d ayen igerrzen s waṭas. Akka daɣen, ad nfaṛes tagnit imi yella yid-neɣ Duktur Saɛid Saɛdi, ad d-ixdem netta tamuɣli-ines ɣef liḥala n tsertit i tettidir tmurt. Akka daɣen, ad as-nefk isteqsiyen i ttqelliben akk yimdanen ad t-ẓren, ama d ayen i icudden ɣef les photos i nettwali deg les réseaux sociaux, ama d ayen i icudden ɣef wassaɣen i yesɛa netta akked DRS, akk heddren akk fell-as ass-agi, ad nfaṛes tagnit, ad ɣ-d-yelli tawwurt n wul-is i wakken ad aɣ-d-yini kullec. Duktur Saɛid Saɛdi, ad k-iniɣ azul, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul, tanemmirt i Berbère Télévision i ɣ-d-yesselin akka taswiɛt, ciṭ n ṭṭaq i wakken ad nwali, ad ɣ-d-walin. Tanemmirt tameqqrant. Alors, tuttra tamezwarut, Saɛid Saɛdi, hat ma nmuqel adlis-agi d adlis yetturan akken iwata lḥal, maca kini walbeɛḍ d acu, acuɣer i turiḍ ɣef temẓi, ɣef lgirra? D tamuɣli n llufan ɣef tegrawla, neɣ d ccfawat-inek tebɣiḍ ad tt-id-tebduḍ s wadda alamma d argaz n tsertit? Llant irkelli, tella yiwet, greɣ tamawt di tmurt-nneɣ, temẓi, neɣ aqcic, imi ur t-id-iṣaḥ ara wawal di ssuq n tsertit. Ur yettikki ara. Am wakken ur yettikki ara di ddunit. Ulac win i d-yuran ɣef temẓi di tegrawla. Ihi nniɣ-as ahat iwweḍ-d lweqt i wakken ad d-yini bnadem amek i iɛac uqcic azzayri tamsalt-agi n ṭṭrad i d-ikkren di 54 armi 62, acu i d-teǧǧa deg-neɣ, acu i d-ibanen deg-s syin d afella. Ulac ayen ara yilin di temẓi-inek ur yeǧǧa ara ccama. D annect-agi i yi-d-iwwin armi i s-nniɣ ilaq ahat ad d-nger awal ɣef cci-agi. Tis snat, mi ara yili umdan ikker-d, ikcem-d ɣer tsertit, walan-t medden, llan wid yettmennin ad ẓren amek alarmi amdan iɛacen tagnit, isenṭeq-itt-id ɣef yiwen ubrid, wayeḍ ahat ad tt-yerr d tasusmi, wayeḍ ad tt-id-isenṭeq akken nniḍen. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayen i ɣ-d-irebban, ɣef wayen i ɣ-d-isnekren nekkni s lǧil-agi n tefsut n 80. D acu i ɣ-d-iwwin, ansi d-nekka, acu n ubrid i d-nuɣ, amek i nḥuss, amek i nurga, amek i nmenna. Yeɛni, mi ara iɣer yiwen adlis-agi-inek, xas ulamma tḥekkuḍ tudert n Saɛid Saɛdi, maca lukan ad tekkseḍ Saɛid Saɛdi, ad rreɣ isem n baba, neɣ ad yerr isem n gma-s ameqqran, ad yaf am akken d netta i yellan sdaxel. Wallah, mačči ḥaca kečč i t-id-yennan wagi. Nekk wehmeɣ amek armi adlis-agi yelḥa aṭas, yili ɣef imawlan-iw, ɣef taddart-iw, ɣef temẓi-inu, ɣef aytmaten-iw, yakk d wayen i walaɣ deg uɣerbaz akked wid yellan yid-i, i d-mmeslayeɣ i lweqt-nni. D ayi ssneɣ, d ayi walaɣ, d ayi ɛaceɣ. Yella yiwen ameddakel-iw, ahat tessneḍ-t, Mulud Lunawsi, nniɣ-as i leɛnaya Rebbi, yenna-ak ɣriɣ-t ɣef tikkelt. Deg yiwen yiḍ. Nniɣ-as acu k-d-wwiɣ, keččini nemyussan-agi ɣef 45 iseggasen, annect-agi ḥseb d gma. Acu k-d-wwi, tessineḍ ara fell-i, yenna-ak mačči kan d wid, yenna-ak yal tikkelt i walaɣ yemma-k, lukan ad kkseɣ isem-ik, neɣ ad rreɣ yemma dinna, ad tt-afeɣ dinna. Icebba-yi-d Rebbi ahat d tiɣri i rriɣ i temẓi n yemdanen akk iɛacen di tama n tmurt n Leqbayel-agi, d wid iɛacen di lweqt-nni, i yefkan tiɣri-agi i tektabt-agi. Alors, tella daɣen tajmilt, ma nmuqel ɣer tektabt-agi s lqay, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i imawlan. D akken imawlan, ayen tesɛiḍ sɛan-t, ayen ur sɛan ara fkan-ak-t. C'est-à-dire, laẓ-nni, akken telluẓeḍ i lluẓen imawlan, mi nutni ur ɣran ara, mi fkan tarwiḥt-nsen i wakken ad teɣrem. Acu yettrebbin amdan, a Kamal? Ttrebbin-t imawlan, tettrebbi-t ddewla, ma yella tbedd ɣef yifadden-is, ma yella teqqim ɣef lewjab-is, tettrebbi-t tegmat. Nekk sɛiɣ zzher, imawlan-iw di tazwara sɛan ṣṣeḥḥa. Tis snat dduklen. Mi ara yili uxxam yerked akken i k-yehwa. Refd-itt, sers-itt, ad tafeḍ tarwa ara d-yekkren deg uxxam yedduklen, am akken leɛqel-ines, allaɣ-ines, ad yili, ad yufrar di tdukli-nni, di liser-nni yellan deg uxxam. Ila laẓ, nelḥaf, ruḥeɣ llakul ḥafi. Meɛna annect-agi icebba-yi-d Rebbi lweqt-nni nekkni ur t-newwi ara am akken d tunḥift. Tamezwarut aṭas i yellan akkenni, mačči ḥaca nekkini. Tis snat, mi tmuqleḍ ɣer wayen i f ttmeslayen yimdanen, d ayen i ttwalan, d ayen i ɛacen. Tis tlata, mi ara tmuqleḍ imeddukal-inek i d-ikkren deg uxxam anida ttemḍerkalen imawlan, neɣ anida myefraqen, ad s-tiniḍ ahat nekkini am akken sɛiɣ zzher ameqqran. Tella tayeḍ, ma d agella twalaḍ baba-k neɣ yemma-k, yal yiwen d acu ara k-id-yefk. Yiwet ad k-d-tefk tabbuct, deg-s ara teṭṭḍeḍ. Yiwen ad k-d-injer abrid, deg-s ara temɣureḍ. Ma yella twalaḍ akkagi tesɛiḍ zzher, imawlan-nni bedden ciṭuḥ ɣef teqbaylit, ad tleqqem deg-k. Akken yebɣu yili ciṭ ad d-igri. Xas teɣriḍ, akken yebɣu yili ciṭ ad d-igri deg-k. On vient toujours de quelque part. Ulac wi d-ikkren d iɣri deg yigenni, am akken ad yefruri kan weḥd-s. Neɣ wid terẓa ddunit, ad ttunefken ar yexxamen nniḍen, ad ten-id-rebbin imdanen. Qlil wid ara iselken. Qlil llan, walakin qlil wid ara iselken. Ihi d annect-agi i bɣiɣ ad d-fkeɣ nekkini f lmital, amedya-agi yellan deg uxxam-nneɣ. Zemreɣ fkiɣ-t-id d amedya n wexxam ifellaḥen n tmurt n Leqbayel, izemren ad ilin deg uɣrib am akken llan di tudrin nniḍen i merra. C'est un témoignage d'une famille, d'une génération et d'une région. Icebba-yi-d Rebbi, ilaq bnadem, lǧil-agi d-iteddun deffir-nneɣ, ad ḥṣun ansi d-nekker, i wakken ad ẓren ahat amek tamara n laẓ ur tettruẓ ara amdan. Laẓ-nni izmer ad k-iqreḥ, ma qesseḥ, u yella tettwanna d aqesseḥ fell-aneɣ, lameɛna izmer ad k-issaki. Ad tḥekmeḍ deg iman-ik, ad tiḥfiḍ ad telḥuḍ s cwiṭ, ur tessimɣureḍ ara aɛebbuḍ-ik. C'est aussi une pédagogie douloureuse mais qui peut être utile. Qqaren s teqbaylit laẓ uɛqil. Akka. Ala, tella daɣen, il y a un tableau yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ deg tektabt-agi-inek, c'est que ɣef yessetma-k, weltma-k tameqqrant ur teɣri ara, mais tedda deffir-nwen i wakken ad teɣrem. Xas ula mbeɛd, avec le temps, truḥ tɣer l'école du soir i wakken ad telmed. Weltma-k tamecṭuḥt, avec tous les tabous, le poids de la société, tkemmel leqraya, leqraya taɛlayant. Anida tameṭṭut, si temẓi, tella tlelli deg uxxam-nwen, tefkam tilelli i wakken ad ɣrent tlawin. Zemreɣ ad k-id-iniɣ, lukan mačči d weltma-agi tameqqrant, nekkni neqqar-as Nana Faḍma, fell-as yeɛfu Rebbi, ters ṛṛeḥma, wala ma neqqar-as Faḍma, neqqar-as Nana Faḍma, lemmer mačči d nettat, icebba-yi-d Rebbi, ur neqqar ara nekkni. Imawlan-nneɣ bedden, ḥerṣen iman-nsen, neḥfan, ttun iman-nsen, slaẓen iman-nsen i wakken ad nɣer. Lameɛna di tazwara, d nettat, cfiɣ-d akkagi nettili di taɛrict, yiwen uxxam i nesɛa. Di taɛrict n Igudaynin, s llamba akkenni, sya s zzit, sya s ciṭ n lpiṭrul, ad tettɛic yid-neɣ, ad texdem si lefjer, ḥaca ma d tameddit, ad teqqim yid-neɣ, akka ad neqqar, dinna di taɛrict, ɣef tɛebbuḍt, ad tgaber win issnen ad iseḥfeḍ i win illan ddaw-as, win illan ddaw-as ad iḥfeḍ i uneggaru. D nettat i ɣ-ibedden alarmi tamezwarut i nga ccan i leqraya, nṭerǧam-as-id, umbeɛd ayen i s-id-nṭerǧam, a ɣ-d-qqar ayɣer yesɛa lmeɛna. Tbedd fell-aneɣ, icebba-yi-d Rebbi, am akken tarwa-ines syin d afella, ur sen-tbedd ara am akken i tbedd fell-aneɣ. Asmi tezweǧ, tesɛa axxam, tesɛa dderya-ines, tewweḍ ɣer Lezzayer, à Chevalley. Tufa tacixet n lakul yellan dinna, argaz-is yella i 53 deg uɣrib. Imken ar imeslayen imi truḥ ad tessers arraw-is dinna. Tenna-yas: "Aql-i ad s-ɣareɣ tilawin deg yiḍ, ma tebɣiḍ ad tessikiḍ, netta d ayen i tettraǧu." Tebda teqqar, qrib sin iseggasen mbeɛd teqqar journal weḥd-s. Ufiɣ-d takarnit anda teḥfeḍ dinna, ssekneɣ-d une page anda tebda tettiḥfiḍ, tettaru isekkilen, les dessiner les lettres. Tlata wagguren mbeɛd, ma tmuqleḍ akka, s-tiniḍ waḥed aseggas neɣ sin i yellan gar snat twerqtin-nni. D nettat i ɣ-d-ilin tafat, d nettat i ɣ-d-ilin abrid n tɣuri. Voilà. Tamsalt nniḍen tura, tamsalt n Saɛid Saɛdi. Alors, Saɛid Saɛdi, ma nmuqel, par exemple, la page 93 di tektabt-inek, Tmeslayeḍ ɣef yiman-ik belli xas akken telliḍ d amecṭuḥ, d arqaq, mecṭuḥ di lqedd, mais kečč i d chef de bande akken teqqareḍ di tektabt-inek, tenniḍ belli kečč i d-ixeddmen les règles, imdukkal akk, est-ce que seg temẓi-k tesɛiḍ akka tḥemmleḍ le pouvoir neɣ tḥemmleḍ l'esprit d'initiative? I k-d-iniɣ ansi i d-tekka tamezwarut. Yella dadda ameqqran, Muḥend. Netta d amenzu. Yemma tesɛa-d tlata teḥdayin, d wakken i d-terna yiwen uqcic. Teẓriḍ tmurt n Leqbayel, tameṭṭut ma d tiḥdayin kan i yettilin, ccɣel am akken di ccek i tella. Asmi d-tesɛa aqcic-agi amenzu, tṛebba-as, tga-as aqcic n ccuq, amenzu-ines. Ihi am akken sbabben-as ṛṛay, ugur, n urgaz ameqqran. Meskin am akken ur t-id-iṣaḥ ara lḥal ad ilɛeb netta. Wis sin, win ara d-yernin deffir umeqqran-nni diɣen, amek i xeddmen ce que j'ai appelé le syndrome du deuxième garçon en Kabylie, wis sin. Ad t-qarnen, ad t-ktilen ɛla ḥsab umenzu-nni i d-ssufraren. Donc, ur t-id-iṣaḥ ara wawal. Nekk usiɣ-d wis tlata. Ufiɣ iman-iw, ccɣel d umenzu akked wis sin, xedmeɣ ṛṛay-iw deg-sen dinna. Yernu mi ara d-neffeɣ ɣer berra, llan tlata warrac, tturareɣ akken yid-sen, akkagi, d tizyiwin-iw. Ur sɛan ara atmaten-nsen imeqqranen. Yella yiwen Arezqi Baɛrab, mmi-s ɛemmi-agi, dadda-s yella di Fransa, meḥsub, am akken nekkini ttekleɣ ɣef aytma-nni. Donc, ṛṛay-iw am akken yufrar-d nnig wiyiḍ. Tis snat, deg wakken deg uxxam ufiɣ iman-iw, leqmeɣ-tt di berra, wwiɣ-tt-id akkenni, je pense que ça a joué, oui, ça a joué. L'enfance a joué. Alors, daxel tektabt-agi, neɣ naf aṭas les anecdotes, maca, quand même, ila tamuɣli n llufan ɣef tegrawla, ila daɣen dik tamuɣli usenqed ɣef tmetti taqbaylit. Wala, c'est-à-dire, en tant que naf d akken la société kabyle, acu ayen nettidir ass n wass-a, yesɛa iẓuran. Amek tameṭṭut i tettugad ɣef mmi-s amezwaru, tinuḍin, et cetera. Mais kečč xas ulamma akken tella tmuɣli usenqed, wakken ad nẓer iman-nneɣ, ad nini acuɣer i nella akka ass n wass-a. Icba-yi-d Rebbi, mi muqleɣ akkenni, uɣaleɣ, uliɣ-d temẓi-inu deg wasmi d-cfiɣ akkagi, alammi d asmi wwḍeɣ 20 iseggasen. Walaɣ am akkenni kra n leḥwayeǧ di tmurt n Leqbayel, irefden win ixuṣṣen, izemren ad ṭṭfen awal i wakken ad ṣṣren wayeḍ, zemren ad kkren ɣef twaɣit mi yeɣli d lbaṭel, mebla ma yella fkan tajɛalt, mebla ma yella ḥettmen ɣef albaɛḍ. Umbeɛd daɣen cfiɣ-d, llant tismin-agi, ar tura mazal deg-sent. I nettɛici ar ass-agi. Ɛerḍeɣ akken ad muqleɣ, cfiɣ. Xebceɣ akken i ciṭuḥ allaɣ-iw, walaɣ. Yernu daɣen asmi xedmeɣ psychiatrie, banen-iyi-d ciṭuḥ lecɣal akkenni, win iɣran Piaget yeẓra acuɣer. Walaɣ am akken, amek alarmi, ayen i s-yenna Ayt Mengellat, mi d-iban urgaz deg-neɣ amzun mačči nneɣ, d nekkni ad d-izwiren ɣur-s. Acuɣer? Annect-agi akk walant medden. Walaɣ imi muqleɣ akken amek i d-ttbinint temsal tlufa di temẓi, icba-yi-d Rebbi yiwen leryuy-is i nezmer ad nwali annect-agi, llan wiyaḍ. Mais ṛṛay amenzu, tasarut i s nezmer ad nendi tawwurt-agi s i d-neɣleq tagmat fell-aneɣ, tekka-d deg wakken-nni tameṭṭut. Ttaken-tent 12 iseggasen, 13 iseggasen, 14 iseggasen. Leḥnana mačči d wergaz-is ara tesɛu di tazwara. Leḥna tayri-ines ad tt-terr ɣef mmi-s amenzu. Mmi-s-nni amenzu yessira daɣ amḍiq, amkan deg uxxam n wergaz-is, deg udrum-ines. Ma d agla mmi-s-nni, yif-it mmi-s n tnuṭ-is, neɣ mmi-s n tǧaret-is, am akken txuṣ nettat. Aqcic daɣen mi ara d-ikker di tmuɣli-agi, ilaq ad iḥseb iman-is d mmi-s n yemma-s, akken i qqaren, ur yelli win i ilaqen ad t-yaf. Annect-agi, lɛada-agi, telha mi ara yili uqcic amecṭuḥ, ad s-skecmen ṛṛay n tlufa n ddunit, meɛna diri-t mi ara yili ad yerr iman-is ur ilaq ara win ara d-yilin nnig-s. Ass-a n wussan, akken i k-ihwa, ma yekker-d uqbayli ad iruḥ, ayen i s-ihwa yawi-t-id, ayen i s-ihwa yini-t-id, ad d-yawi ṛṛay, ma yella d netta yella deg-s ccek. Ma d agella d aberrani i d-iruḥen, izmer ad iɛeddi, acuɣer? Aberrani-nni imawlan-nsen ur ttwassnen ara. Ulac tanuṭ taberranit n Busɛada neɣ Sidi Ɛisa ara d-iruḥen ad tlaqeb tameṭṭut n Weɣrib neɣ n Buzgan. Ulac deg-s. Aberrani, refden-t, ala xaṭer mačči d tanuḍt neɣ d taǧaret i t-id-irebban. Ur zmireḍ ara ad tlaqbeḍ abɛaḍ, ma d agella, imawlan-is ur k-d-binen ara, ur ttwassnen ara. D annect-agi icebba-yi-d Rebbi i d-iwwin Leqbayel alarmi zemren ad nɣen ma d agella gma-tsen yella wi t-iḥeqren, meɛna diɣen ur ilaq ara ad d-yifrir yiwen gar-asen. Tagi tella d lɛada, c'est une réalité sociologique. Alameɛna iɛdawen-nneɣ ssnen-tt, ssexdamen-tt. Aql-aɣ deg-s ar ass-a. Nniɣ-t-id i wakken leryuy ad walin tamara-agi, i wakken ad tt-id-nger ar usqerdec, d asqerdec umi d-qqimeɣ ass-agi, nekkini. Ahat ad nwali amek ara d-neffeɣ i tfexxt-agi. C'est-à-dire, ɛla ḥsab-ik d akken diɣ, est-ce que lɛada-nni nesɛa akken deg zik, tura nefka-yas iẓuran, même sur le plan politique? Tleqqem. Tleqqem. Tella zik d lɛada. Lɛada tnuḍin, yella deg wawal. Tuɣal tleqqem di tsertit. Tleqqem di tsertit, ala xaṭer ddunit tetteddu, tasertit tekcem-d ula ar tudrin. Tleqqem diɣen, ala xaṭer llan wid i tt-ileqqmen, iɛdawen, ma walin anida i yezmer, yella iɣisi anida ara d-isekcem ssem-is, ar din kan ara yewwet, ur yekkat ara ar wanda ara terfeḍ iman-ik, ur yekkat ara s wayen i k-yettaken afud, s wayen i k-yettaken tazmert. Donc, il y a les deux. Tella lɛada-agi, tella gar-aneɣ si zik, tella tɛeddawit n berra i tt-issexdamen, rran-tt di tsertit. Il y a une transplantation, une adaptation, une application politique d'un travers sociologique. Est-ce que nezmer, parce que xaṭer, même à travers l'histoire, nezmer ad d-nefk imedyaten, ad tefḍ Krim Belqasem, wid i t-yenɣan d Leqbayel i mekknen, la sécurité militaire ceggɛen ar tmurt, à l'époque de Boumediene, d Leqbayel i d ay ceggɛen. Mkul ma tafeḍ yiwen yeɣli, yella Uqbayli deffir. Yella i tmurt n Leqbayel, meɛna annect-agi yella, mačči kan ɣur-neɣ i yella, yella di zik. Annect-agi tura ma bɣiḍ ad nuɣal fell-as, mi ara nekcem ar tsertit sya ɣer zdat, ma d agella aɛdaw ur yebɣi ara ad yerẓ taddart, neɣ tamaḍt, neɣ tamurt, yessexdam wid i d-isekker, i d-yejbed dinna. Entre parenthèses, lḥedd-agi iɛeddan, yella ciṭ n ccwal dagi, la place de la République i yednan. Yiwen yewwi-d un cutter, iruḥ iwwet. D aqbayli i t-sxedmen. C'est un Kabyle qu'ils ont envoyé là-bas. Winna i d-yernan di Marseille, d aqbayli. Win yellan deffir-s, d aɛrab, walakin ur d-iban ara. Annect-agi daɣen, mačči kan ḥaca ɣur-neɣ. Nekk cfiɣ-d asmi tella, ḥkiɣ-tt-id akkagi di tektabt-agi, asmi tella lgirra. Ṭṭrad-agi gar-aɣ d Fransa. Mi ara d-iffeɣ lexbar belli atna d lɛesker ad d-ffɣen ad semḥilqen i tmurt, i taddart. Ils vont encercler un village. Timɣarin ttagadent ɣef teḥdayin. Ata mazal-iyi di tmeẓẓuɣt-iw ar ass-agi, acu qqarent? Ma ddan-d iḥerkiyen neɣ ur ddan ara. Xaṭer ẓran aḥerki, ma yella mal ar Fransa, ilaq-as ad ixdem akter n wayen ara ixdem uṛumi-nni, i wakken ad s-nini belli netta iqers-d seg uẓar-nni-ines, il faut qu'il en dégage. Et il faut qu'il fasse du zèle. Les Kabyles de service, c'est bien connu, c'est eux qui ont fait le plus de dégâts en Kabylie. Mulac yella deg-s ccek, mulac aql-ak tkecmeḍ ar dagi, wakken ad tkecmeḍ, ad tesmicriweḍ i wayetma-k, bac ad isired iman-is, ilaq ad inker aẓar-is, ilaq ad iwet wid-is. Akter n wayen, wakken ad ten-id-iwet uɛdaw-nni. Donc, ça existe un peu partout. Le Shah d'Iran, c'est connu. Tawaɣit ixdem di le Kurdistan iranien, c'est des Kurdes qui iceggeɛ dinna, dans la SAVAK, la sécurité militaire d'Iran. C'est des Kurdes qui ont fait les plus grands dégâts dagi di Fransa. Pendant la Deuxième Guerre mondiale, la milice des vichystes-nni, ils ont fait plus de dégâts que les Allemands eux-mêmes. D nutni i ssexdamen akkagi. Actuellement, les islamistes, souvent, mi ara ceggɛen berra di tmurt n Leqbayel, ad ḍewren akkagi aqbayli, i win iṭṭfen, win icudden, win iṣḍebɛen, win i yuɣen, i wakken ad wten yes. Nutni d-uran, yernu attan gar-awen. Voilà. Deg uḥric wis sin aṭas ad nesqerdec di temsalt-agi. Alors, ad uɣaleɣ arma d adlis-agi-inek. Tenniḍ-d am akken llufan ad tekcem ar lakul, ad ken-sseɣren Iṛumyen, mi ara d-teffɣem di lakul, ad d-tekkrem contre Iṛumyen i yeṭṭfen tamurt. Ih, d annect-agi tura i twalaḍ belli, d ayen i nniɣ, tamara tezmer ad k-tɛeggeb, tezmer ad k-tesgugem, tezmer ad k-tessaki. Di lweqt-nni, mi neqqar, ilaq ad nɣer. Wa ara d-yasen d amenzu, wa yessnen, wa... Cfiɣ-d yiwwas, ccix ifka-yi-d, ula cfiɣ am ass-agi, c'était des images akkenni i d-itteddun la vache qui rit. Ad tjebdeḍ akkagi, tafunast-nni ad tessufeɣ iles-is akkagi. Ifka-yi-t-id, c'est parce que j'étais premier. Umbeɛd yenna-k, c'est un très bon pour un petit Français. I terwi fell-i. Afeɣ-tt-nni, rejmeɣ aɛsekriw. I wakken ad, ma yella ilaq ad teɣreḍ, ad d-tifrireḍ, meɛna ilaq ad d-tbeggneḍ iḍ d wass belli tkerreḍ Iṛumyen. C'est une schizophrénie pour des gamins de 8, 9, 10 ans. Amek ara tesdukleḍ tamara n leqraya d lkerh n win i k-yesɣarayen? Ça te pousse à une maturité extraordinaire. D acu i k-d-nniɣ, yella wanida asawen yezmer ad k-yeɛteb, walakin yezmer ad k-yefk ifadden di taggara. Alors, qqimeɣ dima di leqraya, quand même tḥerceḍ, tḍewreḍ, akken ɣran da waytma-k, da kečči, da kečči tḥerceḍ, maca tleḥqeḍ ɣer terminale, ma nsa tqefzeḍ mi terriḍ lbak-inek. Ilaq ad teḥṣuḍ belli lbak-agi mathématiques élémentaires. Lycée Tizi Ouzou, llant akk les filières dinna, mais la terminale, la terminale i lweqt-nni tezmer ad tili philo, tezmer ad tili sciences expérimentales, tezmer ad tili mathématiques élémentaires. Acuɣer ugin ad d-llin mathématiques élémentaires, ur neẓri ara. Wid yebɣan ad xedmen mathématiques élémentaires, ceggɛen-ten ar Lezzayer. Asmi d-leḥqeɣ nekkini, atmaten-iw, wid i yi-yugaren, Muḥend akked Remḍan, mathématiques élémentaires, ruḥen ar Lezzayer. Ceggɛen-aɣ ɣer Delles. Delles, c'est un lycée technique. C'est pas le même programme, des fois, ad yili l'atelier, ilaq ad nexdem, neqqar deg yiḍ, nerwi, ur nebɣi ara Delles-nni. Neffeɣ-d syenni, yettesɛa yid-neɣ, nerwel di lycée, nruḥ ar le ministère, ar le Golf, leɛmer i nekcem ar dinna, nenna-as ad nẓer le ministre. Aɣ-d-yenna acuɣer i yugim ad txedmem la classe de mathématiques élémentaires-agi. Ḥkiɣ-d le détail, ad nɛeddi fell-as. Di taggara walan nṭerren, walan ça pouvait se politiser akken, donc ils ont accepté. Ce qui fait que neffeɣ-d, nerwel-d di lycée, newwi-d la classe de mathématiques élémentaires à lycée Tizi Ouzou, rran-aɣ d nekkni 1er novembre dinna. Ihi, sulin-aɣ d asawen, tiḥdayin-aɣ ttaḍsant, les professeurs, et cetera, et cetera. Donc, imir-nni, aɣerbaz-agi n Tizi Ouzou, ḥaca di Bgayet akked Tizi Ouzou i llan iɣerbazen. C'était des universités en réalité di lweqt-nni. Banen-d am akken d amḍiq, d annar anida ara tṛebbi tarwa n tmurt n Leqbayel azekka-ines. C'était une matrice de l'affirmation identitaire et politique de la région. Et moi, je me considérais, j'ai fait un péché d'orgueil dinna, un péché de vanité. Nniɣ-as, ilaq ad awiɣ lbak-agi, ad d-bineɣ am akken wid n 1er novembre 54, ad teẓreḍ, yeɛni, ma ur yeḥkim ara i yiman-is, tzemreḍ ad teccḍeḍ. On n'est jamais vraiment à l'abri de ses propres pulsions, de ses propres défauts, de ses propres tentations. J'étais très bon en terminale, j'ai eu les encouragements, et cetera, et cetera. Wwḍeɣ ɣer dinna, yeɣli-d umendil zdat wallen-iw. Et ça, je pense que c'est un péché d'orgueil. Je me suis mis la pression de la responsabilité, ilaq ad d-bineɣ, ad t-id-awiɣ, ula nekk lbak-agi gar wiyaḍ, et cetera, et cetera. Et j'étais absolument tétanisé. Comme quoi, ma d agella ad truḥeḍ ɣer lḥaǧa, ad s-tefkeḍ nnig n wazal-nni i ilaq ad tesɛu, tezmer ad k-tawi ar twaɣit. Il a fallu que je repasse le bac, donc voilà. Ala, tesmekta tɛawdeḍ tewwiḍ-t-id, ɛnatik avec mention tameqqrant. Alors, mi d-tewwiḍ awal ɣef lycée, tebxas xaṭer après l'indépendance, lycée Ɛmiruc, yusa-d Krim Belqasem, mais acuɣer i s-semman lycée Ɛmiruc, mačči lycée le colonel Ɛmiruc? Wellah, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, ad k-id-jawbeɣ s tidet, vraiment, avec précision deg wannect-agi. Zemreɣ ad k-id-iniɣ acu d-nnan i yenna Krim Belqasem dinna, en 1962. Krim Belqasem, il y avait déjà la crise entre l'armée des frontières et le GPRA. Krim Belqasem, il a essayé de sensibiliser la Kabylie autant qu'il pouvait le faire. Et donc, netta i d-iruḥen à la distribution des prix di taggara useggas. Yal taggara useggas ad xedmen la distribution des prix. Et c'est Krim i d-iruḥen avec Boumendjel akked wiyaḍ ur sen-ttcfiɣ ara. Neqqim dinna nettmuqul-it, moi j'étais tétanisé, twalaḍ Krim Belqasem, lycée Ɛmiruc dinna, c'est pour nous, dinna ad qqaren imawlan-nneɣ fell-as, moi qui en 47, signataire des accords d'Évian, c'est lui qui a structuré la Kabylie, il n'a pas eu la reconnaissance qu'il mérite, yeɛni, mais ça c'est un autre détail. Donc, non. Et je me rappelle, yexdem-d une intervention akken dinna. D'ailleurs, je raconte am akken nekkni newwi-tt-id, dayen, nessufeɣ iɛdawen, nessufeɣ Fransa, on attendait le triomphalisme, nesbucceɛ ciṭuḥ, ad nefreḥ, ad nẓenqer, ad necḍeḥ. Am akken yebda-tt-id s teqbaylit, tamurt-agi, a wladi, nnif d aqbayli, ilaq ad as-tecfum fell-as, et cetera, et cetera, ḥadret iman-nwen, yal asurif deg tamara, wihin tihin. Et au lieu d'attendre lferḥ, ccḍeḥ, am akken c'était un message d'alerte. Et puis il a continué en français. Et là, c'était pas tout à fait clair, mais on sentait qu'il y avait des différences dinna. Et au moment, je sais qu'il a dit dinna, imi ssnen, quand Ḥsen Bey, qui a lu le texte qui justifiait, i s d-nenna ayɣer inelmaden uɣerbaz-nni n lycée Ɛmiruc xtaren isem n wagi ara fken i uɣerbaz-agi, yenna-d ayen, ils ont travaillé les premières, les terminales et les secondes pendant 15 jours, bac ad swejden le discours du jeune-agi i d-iɣran ayɣer d isem n Ɛmiruc ara nefk akkenni. En gros, il avait dit qu'Amirouche n'a pas seulement gagné une guerre, il a surtout gagné les cœurs pour entraîner la population, et c'est ça qui a mené à la victoire. Et donc, c'est donc en tant que jeune, reconnaissant à cette vision que nous avons décidé d'offrir ce nom. I d-yenna Krim, apparemment, c'était nom colonel Amirouche, d isem-is. Et Krim, je sais qu'il a dit, dinna, zdat Dda Belɛid, le surveillant général-agi neɣ yesla-yas dinna, yenna-yasen Krim, c'est pas seulement un militaire, ce n'est pas uniquement un militaire, c'est beaucoup plus que ça. Wannect-agi d ayen i ẓriɣ. Tura ak-iniɣ, est-ce d annect-nni i yewwin imdanen alammi i s-semman Colonel Amirouche? Je pense pas, xaṭer la plaque-nni tella thegga-d. C'est une plaque en marbre, tella thegga-d akken, ur zmireɣ ara ak-iniɣ acu, voilà. Wagi ẓriɣ yenna-t Krim, mni wannect-agi ur zmireɣ ak-id-iniɣ, voilà. Je dis sdaxel tektabt-ik, ccɣel am akken telliḍ-d i ubrac akkenni ɣef la relation gar Krim akked Ɛebban, ccɣel am akken aseggas-agi, ma aṭas leḥwayeǧ i ilaq ad d-tinint. Ccɣel am akken aṭas i ssbab-nni Krim, alors Krim ixdem aṭas i tegrawla, ixdem aṭas i tmurt n Leqbayel, ixdem aṭas i tmurt n Lezzayer. Netta d Ɛebban diɣ, xas ulamma yella un petit différend, mais aṭas i ten-yesdaklen. Ccɣel am akken, il y a beaucoup de choses non dites, ilaq ass-agi mazal ayen ad arun ɣef annect-a. Moi, je suis persuadé que la relation entre Ɛebban et Krim reste à écrire. C'est bien d'écrire, c'est bien de dire, mais ulac win ur steqsaɣ ara ɣef cci-agi, gar wayen i d-yellan, gar wayen i ɣriɣ, gar wayen sliɣ, gar wayen i d-ibanen di taggara. Mačči kan Krim, ulac win ak-yinin ur yexdim ara, il était au maquis en 47, d amenzu di Tsekd Ɛemran. Non, le problème, c'est cette affaire-là, il y a beaucoup de choses qui ont été dites. Cfiɣ-d nekkini, je lui ai répondu d'ailleurs méchamment, Rachid Boujedra, il a écrit dans Lwaṭan, Boumediene yerra-d ttaṛ n Ɛebban, d annect-nni i s-iceggeɛ imdanen ad xelqen Krim di Gunat, ad xelqen Krim di Francfort. Voilà, yani, comment on peut jouer de, nnas, d nekkni i iceggɛen Krim ad ineɣ Ɛebban, acu tesɛiḍ agi. C'est-à-dire, wa ad seččayen ta di ta, ta di ta, ta di ta. Niqat daɣen llan kra bɣan ad sekren gar Ɛmiruc akked Krim. Comme quoi, c'est pour ça que nniɣ yella wayen yellan d ugur ɣur-neɣ. C'est une réalité sociologique, d idles. Ileqqem deg idles-nneɣ. Umbeɛd yella wayen yellan diɣen d afus n berra, seččayen deg-s. Donc, il y a beaucoup de choses à dire, il y a beaucoup de choses à écrire aussi là-dessus. Mais wagi d awal kan i t-id-yewwin. Aha. Mi diɣ, tektabt-agi, ccɣel am akken nḥas, ulac tiqenṭert gar tasuta d tayeḍ. C'est-à-dire, kunwi, la génération-nwen, imezwura ur d-ǧǧan ara ɣef tegrawla. Ttarun kan ayen ɛacen nutni, ur d-uran ara, ur d-xdimen ara un pont i kunwi, akka daɣ kunwi ilaq ad txedmem daɣ tiqenṭert i tsutiwin d-ikkan deffir-wen. Ahat d acu i k-ideggren wakken ad taruḍ adlis-agi? A wagi d annect-agi. Ẓriɣ, win yecban nekkini, ayen yellan d lewǧab fell-ak i wakken ad d-tekkreḍ ar umennuɣ. Annect-nni diɣen yella d lewǧab fell-ak i wakken ayen txedmeḍ ilaq ad t-id-teǧǧeḍ. La nécessité de l'engagement est aussi importante que l'impératif du témoignage. Mulac ad teǧǧeḍ ilem, ilem-nni mačči kan d tukksa ara tessekkseḍ neɣ ad yenqes. Ad d-yas wayeḍ dinna, ad yezreɛ l'arrière, ad yuɣal d tidet. C'est ce que je dis dans le préambule-agi. Nuɣal d igujilen n umezruy. Ulac ayen win ǧǧiɣ bu yecban kan, mačči weḥd-i. Waɛemran, Dḥiles, Ben Ṭubal, Ben Xedda, Mḥemmed Yazid, Ḥusin Ayt Ḥmed-agi di taggara asmi nekcem, Ali Yeḥya Ɛebdennur, semmaɣ dinna waḥed n trentaine n quarantaine, bac ad ɣ-d-inin, bac ad nẓer, bac ad nwali, lweqt ulac internet. Tiktabin-agi bac ad tekcem yiwet, ma tura-d, ad tekcem yiwet snat di Lezzayer, u ya Rebbi, bac ad k-id-tṣaḥ. Donc, la nécessité de témoigner, c'est un devoir. Walaɣ akken kra n yilmeẓyen, ɛedda-d yiwen dagi ɣur-wen, ala yeqqar tura le retraite, la politique, ilaq ad yuɣal, ilaq ad isusem, nekkni c'est une question de génération. Le problème algérien est exactement inverse. C'est la rupture dans les traditions de lutte qui ont créé un vide et qui ont amené l'imposture. Il n'y a pas d'avenir sans histoire, il n'y a pas d'histoire sans mémoire. Ma yella tefra tagi, frant akk, ma tefra tagi, ur tella tin yefran. Justement, di ccfawat, d yiwet lḥaǧa daɣen, yak d asali, xaṭer i tikkelt tamezwarut i ẓriɣ lmir amezwaru Uẓeffun, c'est un juif, en même temps d amjahed i t-isersen, yerna qeblen-t akk imezdaɣ. C'est-à-dire, amek zik-nni kullec yelha, avec le temps kullec ibeddel. Lɛerf-id akka xaṭer d tidet, yernu c'est un exemple, bac ad twaliḍ belli amek allaɣ yezmer ad inneqlab, yezmer ad innerni, yezmer ad yuɣal ar deffir. Wagi tura qqaren-as Jaco, ṣaḥeb Uẓeffun ssnen-t. Di 62 yexdem, ɛla kulli ḥal, dinna akked imjuhad, ihedder taqbaylit, c'est pas un juif de la Reconquista, des juifs traditionnels, historiques n dinna. Asmi d-tewweḍ 62, ttnejmaɛen lɣaci, nekkni lweqt-nni, ikkes cessez-le-feu, ikkes ẓẓerb, nuɣal am imedyazen, ma as-tekkseḍ rreb, anda nwala ayen atan azzel, nruḥ. Nesla akkagi, yiwen umeddakel yeqqar-as Bulud, ad yili unejmuɛ deg Uẓeffun, yili unemjahad akken yettwassen dinna, nruḥ. Icebbeḥ-d Rebbi lweqt-nni, d imelyan i yellan dinna. On doit avoir 15, 20 000 personnes. Gar aṭas n aṭas tlawin, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Yebda yettmeslay-d akken, c'est un maquisard qui n'était pas instruit, mais il avait un bon niveau politique. Ihi tura aytmaten, Fransa teffeɣ, lameɛna ilaq ad tebnu tmurt, win ara yebnun tamurt mačči d nekkini mi ffɣeɣ ara d-iruḥen ar dagi gar-awen, ilaq taɣiwant-agi ad telli, ur d-yenni ara taɣiwant lweqt-nni, ɛla kulli ḥal, la mairie-agi. Ilaq ad telli, ma yella umdan yeḥwaǧ lkaɣeḍ i mmi-s i wakken ad iruḥ ad iɣer di Lezzayer, ilaq ad yaf lkaɣeḍ, ma yella win yesɛan yeḥwaǧ lkaɣeḍ, la retraite, ilaq ad t-yaf dinna, win ara isersen mmi-s mačči am zik, ad nettraǧu aggur neɣ sin i wakken ad nruḥ ad nsers tarwa-nneɣ. Mačči d nekk umi zemren annect-agi, ilaq d win izemren ad iselḥu la mairie-agi. Ass-agi win izemren ad tt-iselḥu, ata yella dagi Jaco, dagi d-ikker gar-aneɣ, ṭṭef-d afus, ixdem dagi, qeblen-t lɣaci. Ça a passé comme une lettre à la poste. Ruḥ ini-d ass-agi keččini, uday ad yuɣal d lmir ɣef tɣiwant, ad k-jeggfen keččini akk. Neɣ atan ad tekker la polémique ɣef tagi, ayɣer ur t-qqaren ara ur yelli ara, xaṭer ẓran, ṣḥab Uẓeffun ẓran yella. Ad yi-d-inin, ayɣer i t-id-tenniḍ? Et ça, les tabous, ça suffit. Les tabous, les tabous i yenɣan ddunit. Win, yeqqar-as Albert Camus, mal nommer les choses, c'est ajouter au malheur du monde. Win ibɣan ad yesdari ameslay, ḥṣu akk acu yellan deg wul-is, yeffer-it, i wakken ad t-id-yessufeɣ di teswiɛt i f ara yizmir ad yernu imdanen. Quand quelqu'un cache un mot, c'est qu'il a une mauvaise intention. Cfiɣ dans les années 70, wid yeɛni ḥemmlen akka, qqaren, qqaret ara démocratie. Qqaret-d akkagi pluralité d'opinion, akkagi. Syin ad naf, ur qqaret ara laïcité. Qqaret-d séparation du pouvoir et du politique. Mais là, si tu as peur d'un mot, ça veut dire que tu as peur de toi-même. Ça veut dire que la défaite de la pensée commence par le refus de la parole. Ma d agella trekkaḍ zdat wawal ubexṣim-ik, xas rekkeɛ kan zdat-s. Donc il faut finir avec cet infantilisme politique qui consiste à nier les choses par une mauvaise définition. Donc ça aussi, ça fait partie de la pédagogie qu'on doit maintenant mettre sur le tapis. Alors, adlis-agi d adlis, hat nniɣ-d deg uḥric amezwaru, nga tebda deg useggas n 47 ama 67, aṭas les anecdotes i d-yeḥka Mass Saɛid Saɛdi. Ahat d amek i yedder Saɛid Saɛdi ɣir lemẓi, l'indépendance et l'insurrection de 63, la FFS? Ayɣer i semmaɣ la guerre comme berceau? Tizi-agi-nneɣ. Nekkini, je suis né en 1947. Di taggara n ṭṭrad-nni wis sin. Mazal lḥif-nni, mazal mi nwala yiwen yuɣal-d d udir atan d ameɛḍur, wayeḍ ad tsemsen fell-asen d ismawen kan, les rationnements. Asmi i nebda akkagi nleḥḥu, nettmurud ciṭuḥ, teɣli-d tegrawla-agi n 54 almi 62. Asmi d-tewweḍ tefra, nni-as ḥyat ḥyat, nekker-d. Yekker uwaɣiw, la wilaya 3 et la wilaya 4 ont été massacrés par l'armée des frontières, je raconte ça dagi, cfiɣ-d ar ass-a n wussan, mi Sɛami iruḥ imuger, zeɛma ad ḥebsen arbaɛ-nni n Bumedyen di Sidi Ɛisa, rwin-ten-id. Nutni, wa yesɛa, cfiɣ-d il avait une mitraillette tchèque. Yeḥka-d meskin, yenna-yak acu ad tqableḍ s tagi. Yenna-yak grarbeɣ akkagi bac ad ddariɣ, tebda ṣṣerrat weḥd-s, ula la sécurité ur tleḥḥu ara. Bumedyen est arrivé avec des blindés, il est arrivé avec de l'artillerie, il les a massacrés. Donc, l'indépendance tewwi-aɣ-d lgirra tis snat. 63, l'insurrection du FFS diɣen tuɣal d l'ANP ar tudrin. gar cwiṭ d waṭas ayen xedmen l'ANP lweqt-nni, ça nous rappelait ce que faisait l'armée française, yeɛni. Di lweqt-nni ḥkiɣ-d une histoire, din Ssuq Beɣrib, il y a un jeune du FFS, il a voulu tuer un soldat de l'ANP, yeɛni, c'est une initiative personnelle, hein. Et finalement, jemɛen akk ssuq. Ar dinna, lakul-nni Beɣrib, i yuɣalen diɣen d le cas. Am akken iṭṭef l'armée française, kksen-d, yenna-yasen le commandant, yenna-yas, tebɣam ad tenɣem yiwen deg-neɣ, ad ken-nneɣ 10. Gar-asen sin waytma. Ils les ont alignés, ils ont mis la pièce. Heureusement que le postier, win ixeddmen le postier dinna, ur t-wwin ara. Ils n'ont pas pensé à rentrer dans la poste. Yessawel ar Iɛeẓẓugen, sous-préfet iruḥ-d, il avait appelé Saïd Abid, qui était à Tizi Ouzou, et Maazouzi me l'a confirmé, il a essayé de limiter la casse. Alors que Boumediene, yenna-yas, pas de quartier dinna, yessawel ar le commandement militaire Tizi Ouzou, Saïd Abid, yenna-yas, aweḍ tout de suite ar Uɣrib, pas de décision. Sinon, ils allaient, pas de décision, aucune sanction contre la population, ila ɛerḍen ad naweḍ ɣer dinna. Donc, yewweḍ-d sous-préfet-agi avant l'exécution, sinon ils étaient prêts à être exécutés. Donc, ulac tin i ɣ-izeglen. Lgira tettak-aɣ i tayeḍ, lgira tettak-aɣ i tayeḍ. Taneggarut, telḥeq-aɣ-id di lycée, je raconte ça aussi. Tinna n la guerre des 6 jours. La télévision, ara k-qqaren, les armées arabes snegrent Israël, on a gagné, lḥaṣun, et cetera. 4000 morts, 6000 morts dihin, 18 000 morts, il y a même pas autant de citoyens en Israël, lweqt-nni ɣef ayen yenɣan. Armi yiwwas kan armi neffeɣ ziɣen tenger, ils étaient massacrés, et cetera. Alors, c'est le mensonge-nni qui nous avait humiliés. Vraiment, ça a laissé des traces terribles. Donc, mi ara d-tekkreḍ akkagi, deg udabu n lekdeb, yessakay. Ad takiḍ xas ur tebɣiḍ ara. Et tu te méfies. Et tu ne prends pas le chemin de la voie officielle. Ça a contribué à nous éveiller. Mais je sais que la réaction de l'ANP dans certains villages de Kabylie a été très, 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 très violente. Ala, xaṭer ad ǧǧeɣ axir wid ɣ-d-iswan akka lawan ad t-ɣren, xaṭer yeččur d les anecdotes, mais aṭas n leḥwayeǧ i yellan s deffir, mais aṭas d tamuɣli n llufan ɣef tegrawla, u d timsal amek i ddren tallit-nni n tegrawla, diɣen atik lḥif akked laẓ, amek i ttrebbin irgazen, tamsalt diɣen atik ilmeẓyen, amek i ddren lawan-nni n tallit, tasebbiɣt n timunent, amek i yella umennuɣ gar lwilayat, amek i teḍra di tmurt n Leqbayel. Tagi d tanagit, mémoire n Docteur Saïd Saɛdi, tome 1, mazal tome 2, mazal tome 3. Acu kan dagi di Fransa, aṭas n yimdanen i yettqelliben ad t-id-aɣen, ur t-ufan ara. L'éditeur, il a essayé de faire quelques envois, akken umbeɛd des problèmes de douane, ur ẓriɣ ara acuɣer ad ten-ḥebsen. C'est pas la peine ad truḥem à les librairies-nni, rjut à partir du 6, 7 octobre, il sera disponible à Paris. Fiḥel mi ara ttruḥun lɣaci ad ttarnaɛen, pour l'instant, il y a une rupture de stock, mais ad yaweḍ à partir du 6 ou 7 octobre. Akka, wid taḥawact kan d tamecṭuḥt ɣef udlis-agi, tura ad nuɣal diɣen atik uḥric wis sin, ad d-nawi awal ɣef liḥala n tsertit n wass-a. Qqimet yid-neɣ, ur ttruḥut ara, ad nwali tadlu, ad nuɣal awal, ad nkemmel akked Docteur Saïd Saɛdi. Ad nuɣal ar uḥric wis sin dima akked Docteur Saïd Saɛdi. Saïd Saɛdi d amyaru, maca daɣen atik d argaz n tsertit, ilaq ad ɣ-d-yefk tamuɣli-ines ɣef wayen i iḍerrun aseggas-agi di tmurt. Ad d-zwireɣ uqbel ad ɣ-d-tefk tamuɣli-inek, yella wid d-iqqaren belli Saïd Saɛdi yejbed iman-is ɣef tsertit, ad iruḥ ad yaru, ilaq ad ɣ-d-imeslay, yella wid d-iqqaren heureusement Saïd Saɛdi yettak-d tamuɣli-ines telha neɣ diri-tt, maca yettak-d, issawal ɣer tikta, issawal ɣer umennuɣ n tikta. Acu ad sen-tiniḍ? Tura jebdeɣ iman-iw deg ikabaren, xedmeɣ ayen i xedmeɣ alarmi d 2012, winna d amezruy akk d imdanen ara iḥekmen fell-as, mais le retrait de la vie partisane ne signifie pas la retraite politique. Yezmer ad yeqqim bnadem, ḥaca ma d asmi ara t-iffeɣ nnefs, ad iɛac d tamurt-is, ayen yellan icebba-yi-d Rebbi, ilaq ad t-id-yini. Newwi-d awal zgelli, d tasusmi-nni imenza-nneɣ i yeǧǧan tawaɣit tuɣ aẓar di tmurt-agi. Quand il y a un débat, quand il y a une vérité, le mensonge ne prend pas. Akka. Donc, j'essaie de dire ce que j'ai à dire sur mon pays. Ilaq-iyi ayen walaɣ ɣur-i iban-d d tidet, ilaq ad t-id-iniɣ. Umbeɛd daɣen imdanen, ufan Rebbi, ad fken ṛṛay-nsen, ama yeddu akked win-iw, ama ixalef ɣef win-iw. Ma ilaq, yewweḍ-d lweqt icebba-yi-d Rebbi ass-agi, tasarut, taluft n tmurt n Lezzayer, d amcawer, c'est le débat. Le débat est la clé de la crise algérienne. Mais ɛla ḥsab-ik, a Docteur Saɛid Saɛdi, acuɣer justement tura am akken rregmat ṭṭfent amkan umennuɣ n tikta? Tura awal sin kan d asemsax, d rrgam, au lieu de débattre ɣef les idées, ad nesmeqqar xas ulamma mgaradent tiktiwin. C'est une grande question. Win ara tt-yefrun tagi, yefra-tent akk. J'ai des explications, mais j'ai pas toutes les solutions. Teẓriḍ, a Kamal, l'histoire est toujours riche d'enseignements. Amezruy, ulac win yesɣarayen agdud am umezruy. Mi ara tmuqleḍ, les totalitarismes n'ont jamais voulu débattre. C'est une réalité historique. Hitler, asmi yebɣa ad imḥu wid izemren ad ẓerben abrid ar udabu s tikta-ines, ur s-nnin ara belli, init-d belli tiktiwin-agi inu diri-tent neɣ acu. Yesbab-as lɛar, ikdeb fell-asen, yiwen ikkes-as mmi-s, yiwen, c'est toujours la diffamation, c'est toujours de l'insulte, et cetera, et cetera. Staline, asmi yebɣa ad irẓ Trotsky, i t-yugaren s 20 iberdan, ɛla kulli ḥal, di tikta. Il a pas accepté de débattre des principes révolutionnaires neɣ d acu. Il l'a fait tuer à Moscou, mbeɛd il a fait des procès à Moscou en 1936, wa yesbabba ta, wa icemmet-it s tagi, wa icemmet-it s tihin. Il n'y a pas eu de débat. Le MALG. Asmi teffeɣ la plateforme de la Soummam, ḍewren At Ɛebban yakk s tayet n Naṣer, yeɛni, ɣer yid-neɣ gar l'affaire Ɛebban akked Krim mazal aṭas i ilaq ad tt-yanin medden. Ad tt-yanin medden. Ur knan ara Ɛebban la plateforme-agi diri-tt neɣ d acu. Nnan-as d axabit. D tameṭṭut-is, gar Sliman Tḥiris i iruḥen, tcureɛ-it. Asmi ṭṭfen Ayt Ḥmed, en 1963, ur s-nnan ara le discours du FFS diri-t, neɣ ayla ɣer mačči tura, ils n'ont pas attaqué là-dessus. Je revois encore aujourd'hui l'éditorial de Jeune Afrique. Jeune Afrique, am din la police politique, ɛla kulli ḥal, c'est un journaliste, mais c'est am Hichem Ɛebud-agi d-yettarun deffir. Donc, ils ont l'éditorial, c'est on a trouvé deux caisses de whisky chez Hussein Ahmed, des liasses de billets de dollars, et cetera. Anwa i ten-id-iceggɛen? Salazar. Salazar, lweqt-nni, c'était le dictateur du Portugal. Win yeddan akk Salazar, ça fait, yeffeɣ berra n unnar. Mais il n'y a pas eu d'attaque sur le plan politique neɣ idéologique. Asmi ɣ-ṭṭfen nekkni en 80, ur d-nnan ara l'histoire-agi de la culture et la démocratie. Nekkni nenna-d ulac tugdut mebla idles, ulac idles mebla tugdut. Tugdut s yidles i s nezmer ad nessifrir tugdut. C'est bon, c'est pas bon, ulac deg-s. Non. Ruḥen au journal de 20 heures, Brarḥi, ministre de l'Enseignement supérieur, il avait dit que, personnellement, kini, mais ulac wi izeglen dinna, mais m'a donné zeɛma en pâture akkenni, belli xedmeɣ ɣer la CIA yakk d le SDEC. La retraite-inu teḍmen, sya u sya. Mais jamais nous ont attaqué sur le plan politique, neɣ sur le plan idéologique. Mazal-it deg-s ar ass-agi, ma twaliḍ Xaled Drarni, neɣ Zɣilec-agi n Constantine, ou d'autres journalistes d'ailleurs, mais plus particulièrement Drarni, qui était le journaliste le plus connu. Ur s-nnan ara, c'est parce que tu as franchi les limites du journalisme, neɣ d acu, neɣ ton travail de journaliste n'est pas bon. Et ton travail de journaliste n'est pas bon, tu envoies tes journalistes qui rapportent la réalité que tu estimes être plus vraie. Non. Ttxelliṣen-k-id si berra. Il est payé de l'extérieur, donc sous-entendu, d axabit, quoi, voilà. Donc c'est une vieille pratique que tous les totalitarismes refusent le débat. S'il y a débat, ils sont morts. Le totalitarisme ne peut pas vaincre la raison. Il veut soumettre la raison. Or, le débat, c'est par définition l'appel à la raison. Mi ara twaliḍ dagi tesseɣlin f les BHL, Ali Jeddi, ur ẓriɣ ara isem-is akkenni, Nezzar, les photos-agi, c'est exactement la même chose. Ma Ay, ẓriɣ amek ara nexdem ihi. Ad tent-id-nernu, il y a pas de problème. Moi, ça me gêne pas. Ça m'embête pour une chose, ça veut dire qu'ils ont gagné parce que rran tasertit ar dagi. Xaṭer ad d-ssufɣen tagi, azekka ad sen-id-rreɣ yiwet yiwet. Ça me gêne pas, hein, on va en parler si vous voulez. Niqal bɣiɣ ad nehḍer ɣef tsertit, mais ad nehḍer ɣef tsertit. D awal i t-id-yewwin. Très bien, d awal i d-yewwin, wa d ihmala ad nehḍer ɣef annect-agi. Alors, Saɛid Saɛdi, aṭas i k-yeqqaren Saɛid Saɛdi yesɛa le rapport avec le DRS, Saɛid Saɛdi tessexdam-it le DRS. Alors, ça fait tura presque 20 ans à 30 ans, le discours-agi yettuɣal-d. Acuɣer? D acu yellan ad t-id-tiniḍ? Ass-agi lliɣ-d tawwurt n wul-ik, ayen akk heddren medden ad ɣ-t-id-terreḍ, aya. Tura problème ad k-d-rreɣ tagi. Mais dans la semaine prochaine, Racid ad s-nulfun tayeḍ. Ils savent que c'est faux en plus. Je vais te répondre point par point, ça m'embête. Ilaq ad tawiḍ gilet hydroalcoolique, ad tesfeḍ l'écran-agi-inek après. Wallah, ar ten-id-nadrem, mais tant pis, puisque vous voulez ça, on va perdre le temps là-dessus. Au moment où je vais me justifier, pendant ce temps-là, on va pas parler des millions qu'a envoyé le pouvoir algérien au Qatar pour financer la retraite d'Abbassi Madani, des millions. On va pas en parler des sociétés i yesɛa uziḍuḍ-agi di Londres, on va pas en parler. On va pas parler des comptes en banque i yesɛa le pornographe-agi i k-iqqaren Maɛṭub, di la Suisse. On va pas parler des milliards de dinars qui ont été volés aux citoyens algériens ou à des femmes égorgées ou des bijoux qu'on a enlevés sur des femmes violées et qui sont en train de financer le commerce parallèle qui déstabilise l'économie algérienne. Ay d-awin ar dagi, tigi ad tent-nettu, mi bɣan ad nawi tid tnuḍin, ad nawi tid tnuḍin. Tagi tura DRS, moi, mon ennemi historique, c'est le DRS, tout le monde le sait. Voilà. Depuis le MALG. Depuis le MALG, ar ass-agi ur ǧǧiɣ yiwen deg-sen. Mais c'est souvent le DRS lui-même qui fait sortir ça. Les gens du DRS, ad k-yini keččini du DRS, bac ad yekcem ccwal, ini-d ad d-iniɣ, "Wassalamu ɛlikum." Ur twalaḍ ara les appelants-nni, j'ai vu ça sur la toile, les appelants de dimanche passé à la marche, nnan-asen DRS i tt-ixedmen tagi, tagi Fransa. Aqcic-agi i d-iwwin ɣer dagi, taddart-nneɣ, yenna-k a ṭṭbib tura DRS-agi, win ixedmen tafelquqt, ma yella yiwen i t-iluqben, as-yini fell-ak, as-yini kečč n DRS. Yenna-k waqila nruḥ akk ar DRS-agi, ad yeɛziz fell-aɣ. Yuɣal ttmesḥen yes. Mais ça, c'est vraiment le travail des services qui consiste à semer la confusion partout, ini-d ad d-iniɣ. Voilà. Voilà le problème de ne pas témoigner. Alors je vois effectivement Ahmed Aïch Mahmoud, donc la sécurité militaire, Ahmed Dehina, donc Rachad, utilise les mêmes photos régulièrement. Jamais pour aborder le problème de fond, de débat. Ça fait plus d'une année que j'utilise ma page Facebook pour donner mon point de vue. Laqbi, Yidir d Mačaka, et cetera, et cetera. Mais c'est là que tu vois qu'ils sont fragiles. Le pouvoir et l'islamisme sont violents, mais ils sont fragiles. Le pouvoir, dernièrement, une émission de M6 qui était d'ailleurs mal faite, c'est tout juste s'ils n'ont pas décrété l'état d'urgence. C'est un pouvoir d'État, voyez. Rachid-agi, une page Facebook, sderwec-iten. Ils ont Londres, ils ont le Qatar, ils ont la Syrie, ils ont... Dites, on va dire. Non, ils vont pas débattre là-dessus. Saïd Saadi avec Béachir au dîner du CRIF. D'abord, mais ouais, ad ruḥeɣ ɣer dîner du CRIF, ad ruḥeɣ. Tagi d yiwet. Et puis, c'est pas vrai. La photo que vous voyez dinna, c'est à l'occasion d'un film. Ad tt-id-nwali? Ah, sorry, excusez-moi. Ad tt-id-nwali, d'accord, xaṭer d tigi akk ḥemmlen akk les photos, meqqar ass-agi ad tefhem, donc c'est le cas. Alors, atta la photo, kečč akked Béachir. Alors, ḥku-aɣ taqsiṭ-agi. Cette photo, elle a été prise par un journaliste turc à Cannes. Ce n'était ni dîner du CRIF, ni rien du tout. C'était lors d'un film qui était projeté au Festival de Cannes et qui consistait, à partir de l'affaire Charlie Hebdo, à voir un peu les risques du totalitarisme islamique sur la presse. Donc il y avait un film qui s'appelle C'est dur d'être aimé par des cons. Et comme j'avais produit, j'avais un parcours là-dessus, ils m'ont appelé, mais ils m'ont appelé nekkini. Ils ont appelé des politiques, ils ont appelé de grands juristes, ils ont appelé des éditeurs, ils ont appelé des journalistes. Il y avait dinna l'ancien ministre de la Justice, Kejmal. Il y avait plein de gens qui ont pris des photos avec lui. Il y avait dinna des journalistes comme Laurent Joffrin de Libération, Caroline Fourest, Daniel Leconte, il y avait une dizaine. Il y avait d'immenses juristes, dont Szpiner, qui est l'avocat de Juppé, dont Malka, et cetera, et cetera. Il y avait des éditeurs. J'ai remarqué le truc, yefka-yasen-tt. Bon, ils en font ce qu'ils veulent. Dagi, c'est à Cannes. Ma fiha la dîner du CRIF, la rien du tout, rien dîner tura. Mais ouais, ad ruḥeɣ ɣer CRIF, ad ruḥeɣ ɣer dîner du CRIF. Mais c'est faux. Un. Aucune autre photo n'a circulé. Il y avait des dizaines et des dizaines d'autres photos de moi avec toutes les personnalités, rien du tout. Rnu-d tayeḍ, ruḥ rnu. Alors, tella une autre photo, justement, xaṭer Nezzar. Kečč akked Nezzar akked Ɛli Harun. Parce que tagi, ass-agi, meɛna ad d-telliḍ ul-ik, parce que tezzi aṭas di les réseaux sociaux, wa k-yeqqar Saïd Saadi, la yessen, allez, tagi, la taqsiṭ-agi tura. Atta la photo-agi, toujours sur akken belli Saïd Saadi. Tagi tura, d'abord, je te fais remarquer, la serviette n'est même pas défaite, c'est des mauvais bonhommes, hein, ils sont pas bons, même s'il y a de la sécurité. Tu vois, mazal, le couvert n'est pas encore défait. Wwḍeɣ kan, c'est le 20e anniversaire du journal Khabar, à l'hôtel Hilton. Il y avait 500 ou 600 invités dinna. Mi ara taweḍ ɣer din, d bab n tmeɣra, ad k-isers ad teqqimeḍ dinna. Voilà où ça s'est passé. Mais au-delà de ça, leɛna Rebbi tura, qu'est-ce que ça veut dire ça ? Tu es président d'un parti politique légal. Tu es député à l'Assemblée nationale, tu vas pas rencontrer un ministre, tu vas pas rencontrer un chef d'État, tu vas pas rencontrer un ministre de la Défense. Et qu'est-ce que ça veut dire, cette imbécilité ? Mais je te signale que la photo-agi, le Khabar ne l'a jamais publiée. C'est l'ASM qui l'a publiée. Je te défie de trouver cette photo dans un journal Khabar. Rnu-d tayeḍ. Tayeḍ, daɣen, tikkelt twala-tt di les réseaux sociaux, kečč akked, comment il s'appelle, l'islamiste ? Ali Jeddi. Ah, Ali Jeddi, voilà. Xaṭer ma kusseɣ. Ah, voilà, tagi tura, tagi daɣen, voilà. Alors, là, ur d-iqqar belli Saïd Saadi, il a... Alors, la sécurité avec les islamistes, c'est bien, y a pas de problème, c'est pas grave. Tagi tura, le bonhomme qui m'a agressé à Marseille et qui devra répondre de ses actes le 11 décembre. Entre parenthèses, ils étaient deux. Semken-d aqbayli bac ad yesseglef, win-nni l'arabophone, yenna-as, qqim rrif kan. Il a écrit, Saïd Saadi a reçu Ali Jeddi dans son bureau au siège national, et il a écrit, hein. Tagi, c'est à Mazafran. Il y avait 600 ou 700 personnes à Mazafran. Selleɣ-ak-agi s yisem-agi, Ali Jeddi. Wellah, ma ẓriɣ ansi d-xelqent wallen-is. Yewwi-yi-t-id yiwen, iruḥ yenna-as, ruḥ sellem ɛli. Isellem-d fell-i, ils ont photographié, ils ont pris la photo. Ni je l'ai reçu à mon, ni je l'ai vu avant, ni je l'ai vu après. Mais les services, enfin, savent ce qu'ils font. Ce n'est ni dans mon bureau, ni avant, ni après, ni je l'ai vu. C'est les services qui ont pris la photo. Rnu tayeḍ, ruḥ. Tayeḍ, yeɛni, tikkelt walaɣ xaṭer kkseɣ-d akk les réseaux sociaux acu heddren fell-ak. L'interview txedmeḍ waqila di Lmatin neɣ di Lwaṭan, tenniḍ-as belli Bouteflika mon ami, parce que c'est entre guillemets, entre guillemets, est-ce que kečč i t-id-yennan neɣ ala? Ata l'article. Très bien, très bien, très bien. D'abord, tu verras, c'est pas une interview, c'est une... Non, bon, c'est xaṭi, Bouteflika est mon ami, c'est entre guillemets. Quand tu mets entre guillemets quelque chose, Kamal, ça veut dire que la personne ne l'a dit. Le journal peut faire un titre, c'est une interprétation. Aki t-nefhem nekkni, win i d-tenniḍ, et cetera, et cetera, il peut faire un titre. Mais quand tu mets entre guillemets, ça veut dire tenniḍ-t-id. Ce n'est pas vrai. Tu regardes ce qu'il y a dedans, c'est du brouillon, c'est le cafouillis. C'est un truc au téléphone, j'ai appelé après, là, c'est le technicien qui a fait ça, qui a oublié que la mise au point. Par contre, une interview que j'ai faite, où je disais, entre guillemets, et ça c'est une interview, Ahmed Ben Chaabane, Malis Laghid, du Canada, Ahmed, xas nṭeq-d, il n'y a pas de problème. Ma d lekdeb, ini-d, Saïd Saadi. C'est une interview, et là c'est entre guillemets, Bouteflika a pris l'histoire en sens interdit ou bien un truc comme ça. Sens inverse. En sens inverse, un truc. Ur nettwala ara. Et là, pour le coup, c'est un extrait d'une interview. Tout ça, c'est des petites manipulations des services. Mais c'est pas ça qui est important, Kamal. Pas ça qui est important. Le discours de la vérité, il finit toujours par aboutir. Lekdeb tzemreḍ ad tesluɣeḍ taswiɛt, tesluɣeḍ tala, matalan, arju, arju. Non, c'est important, c'est important. Non, c'est important. Non, je vais te répondre. Xaṭer tella tezgel yiwen wawal acki. Lekdeb, ma teǧǧiḍ, ad ileqqem. Ad ileqqem, ad yuɣal d tidet, xas akken d lekdeb. Non, non, c'est, matalan, ad tent-id-nefru. Mi tura di ddurt i d-iteddun, ad tt-nulfu tayeḍ. Non, mi d-negger afus, ad tt-nkemmel tura di tagi. L'intérêt de ce truc-là, tu as bien fait de le dire, c'est pas tellement parce qu'il faut polémiquer, il faut pas tomber dans leur jeu. Mais puisqu'on est là-dedans, on va aller jusqu'au bout. Ce qui est intéressant, ça, c'est, je vais te faire la démonstration qu'il y a une collusion entre islamisme et police politique. Je vais te faire la démonstration dagi. D'abord, tu vois qu'ils utilisent les photos fournies par les services. Mais tagi akkin, ahat fkan-iyi-tt-id, ur ẓriɣ ara akked les services, selḥeɣ-tt, maɛlic. Dagi tura, on va devenir plus sérieux, neffeɣ tagi, asmi icrew-agi tnuḍin. D'abord, fondamentalement, entre le système politique algérien et le courant islamiste, il n'y a pas de différence de projet. Ur ten-yefriq wara di ṛṛay, neɣ di tmuɣli, neɣ deg wahil. Lukan ad d-awḍen ass-agi imselmanen-agi, les islamistes au pouvoir, ils auront beaucoup de problèmes. Parce que le boulot est fait. L'école est pourrie par la religiosité. Le code de la famille, franchement, je vois pas trop ce qu'il peut faire de plus que qu'a fait le FLN. La justice, ur ẓriɣ ara acu ara xedmen. Les télévisions poubelles-agi akk neɣ tin, c'est pareil, le job est fait. Ttnaɣen ɣef lewrata. Wara tt-yeččen, wara tt-yexdmen. Donc, il y a ce truc-là. Au jour d'aujourd'hui, quand tu vois, par exemple, on m'a dit, hein, que le monsieur qui anime un site web, Hicham Aboud, a dit que Je suis un voleur. La preuve, c'est que si je n'étais pas voleur, j'aurais attaqué Nourdine Aït Hamouda, le fils du colonel Amirouche, qui a dit que ceci, cela. D'abord, monsieur Hicham Aboud, il faut mettre vos fiches à jour. C'est la seule bonne nouvelle de l'affaire. Ça veut dire que vos services fonctionnent mal. J'ai attaqué monsieur Aït Hamouda, a été condamné pour l'ensemble de ses propos pour diffamation. Tagi d yiwet. Donc alors, pour une fois, je vais te donner une information ajoutée sur tes fiches. Tagi d yiwet. Mais c'est pas ça le plus important. Le plus important, c'est que Hicham Aboud et monsieur Dhina travaillent ensemble. Maintenant, Hicham Aboud-agi, j'assume complètement ce que je vais dire. Comment le qualifier ? Il était à Lǧic, où il disait que l'armée a décidé que la révolution sera écrasée, et cetera, et cetera. Ensuite, il écrivait dans l'Asil et l'Authentique, où il disait que l'opposition, que c'est des contre-révolutionnaires. Ensuite, il a bénéficié de mon journal et d'un autre journal qui s'appelle Jaridati. Une semaine travaillait pour Toufik, une semaine pour Bouteflika. À l'époque déjà, je veux dire en 2015, ces journaux, Chourouk, Nahar, avaient fait un faux document. Le père de Saïd Saadi était un harki. C'est vieux. Alors que di tektabt-agi-inek, lḥif i yesɛedda baba-k, teḥkiḍ-d fell-as. C'est pas, ẓran lɣaci, mais c'est pas pour disculper mon père, c'est pour montrer la pratique politique. Bon. On les a attaqués. Les services ont essayé de faire barrage pour que la décision de justice ne soit pas prise. Finalement, meqqret tlufa, imjuhaden di tamaṭ-nneɣ, lɣaci msakit, à chaque audience, c'était des centaines de personnes qui venaient, ouais, ils ont été obligés. Au moment où je parle, monsieur Hicham Aboud, vous êtes condamné pour diffamation par ma famille et vous n'avez pas payé l'amende que vous deviez payer à ce jour. Chourouk et Nahar, qui sont vos complices auprès des services, ont payé. Idrimen atna di texzant n taddart Beɣrib, yeɛni ar ass-a n wussan. Pour vous dire que ça part de loin, cette histoire-là, le travail des services. Quand je vois ce que dit aujourd'hui Rachid, ils m'ont répondu. Monsieur Dhina m'a répondu. Pour dire, il est en train de dire que nous, nous n'avons pas le droit d'être musulmans, et cetera. Il répond toujours à côté. Il se victimise. Un monsieur qui a été responsable du bureau exécutif du FIS, qui a appelé à l'insurrection armée. Il y a eu des centaines de milliers de morts. On peut demander pardon, on peut demander une commission d'enquête, mais on n'a pas le droit de se poser en arbitre d'une catastrophe pour juger ses victimes. Un peu de retenue. C'est parce qu'on n'a pas assez parlé, c'est parce que les gens n'ont pas assez témoigné, c'est parce que les gens n'ont pas assumé qu'aujourd'hui, le criminel peut se victimiser et peut demander à juger à nouveau les gens qu'il a massacrés ou contraints hier. Alors, l'argument, on nous a volé notre victoire électorale, donc on avait le droit de kdawlik, et cetera, et cetera. Je n'ai jamais voulu parler dans les télévisions poubelle-agi. Jamais. Jamais. Quand j'étais au RCD, j'ai interdit. Vous savez pourquoi ils les ont faites ? C'est pour polluer le débat public. Il n'y a pas, pour l'instant, de télévision algérienne digne de servir d'espace de débat en dehors de Berbère Télévision, et on ne vous saura jamais gré d'avoir servi d'espace de débat malgré les moyens dont vous disposez aujourd'hui. La seule fois où j'ai parlé à Al-Maghribiya, une fois, on m'appelle, on me dit, un journaliste qui dit que vous avez appelé à l'arrêt du processus électoral tout de suite. J'ai dit, ce n'est pas vrai. Il me dit, un journaliste, je ne peux pas l'empêcher de le dire. Nniɣ-as, est-ce que c'est du direct ? Il dit, vous passerez en direct. Nniɣ-as, alors passez-moi l'antenne. Il me l'a passé, j'ai dit ce que j'avais à dire là-dessus. L'arrêt du processus électoral, moi, aujourd'hui, vous êtes journaliste, Kamel, vous allez aux archives de la chaîne 3, vous demandez le journal de 20 heures, c'est la grande écoute, 20 heures, mačči d lbaḍna. Voilà exactement ma déclaration, le premier jour où étaient données les estimations du vote. Si ces estimations sont conformes à ce qu'il y a dans les urnes, nous devons les respecter. C'est public, c'est sur les médias nationaux. Ṣubbeɣ-d ar Lezzayer, ssmana mbeɛd, yiwen ak-iqqar dimuqraṭiya kufr, laxer wayeḍ ak-iqqar lkuffar lazem itneḥḥaw, wayeḍ ak-iqqar menna lfuq, Lazem trekɛu, tbeddlu llibas, tbeddlu lakl, et cetera, et cetera. Mazal-iten di tinna ar ass-agi. Ce que dit aujourd'hui Rachid, c'est exactement la même chose, en plus vicieux que ce qu'il disait en 90. Nruḥu lintixabat, umbeɛd netfahmu. Ma nruḥux lintixabat, umbeɛd netfahmu. Yerra-yi-d, yenna-ak, dimuqraṭiya. L'élection, c'est un instrument de la démocratie. Aujourd'hui, ils ne disent plus dimuqraṭiya, kufr. C'est très bien et sincèrement, je m'en réjouis. Je ne vous fais pas de procès d'intention. Mais si vous êtes réellement démocrate, vous devez accepter que les règles de la démocratie soient d'abord posées avant d'aller aux élections. Teqqar ruḥu lintixabat, umbeɛd li yedda l'aɣlabiya, yeddi ṛṛay n ccɛeb. Win i tent-yewwin, irebḥen tifranin, ad iserwet akken i s-yehwa. Ce n'est pas ça la démocratie. Hitler est arrivé au pouvoir par les élections. Donc, il n'y aura pas de vote démocratique si les balises de la démocratie ne sont pas clairement énoncées et admises par tout le monde. Ce n'est pas de l'idéologie, contrairement à ce que disent les ignorants politiques. Ce sont des principes et valeurs humanistes fondamentales que tout le monde doit respecter. Si tu es sincère, si tu as réellement changé, si tu es effectivement convaincu à la démocratie, tu dois admettre, en tant que responsable, en tant que citoyen, d'activer dans un cadre régi par la démocratie. Tu veux jouer au football, mrahba. Mais il y a un terrain, il y a des limites, il y a des règles, il y a un arbitre, mais tu peux pas enlever le sifflet à l'arbitre, mettre des clous dans ton crampon, tekkateḍ s lbunya, au motif que non, c'est pas vrai. Mbeɛd, une fois que les règles sont admises, il y a des équipes offensives, il y a des équipes défensives, il y a le 4-4-2, il y a le 4-3-3, il y a une possession de balle. Là, on peut discuter. Ça, on est dans l'idéologie, on est dans le politique. Mais les règles fondamentales, personne ne peut dire je suis démocrate et refuser les principes fondamentaux de la démocratie. Ça veut dire que tu es en train de tricher, ça veut dire qu'aujourd'hui tu ne peux pas tuer directement, tu utilises le mensonge et la diffamation pour la mort sociale en attendant de tuer. Effectivement, nous ne vous laisserons pas passer. Voilà. Annect-agi atan xaṭer aṭas n wawal, wagi d ayen i yuzlen akk fell-ak, ayen heddren akk fell-ak, donc atan terriḍ-d akk, d acu tettuḍ. Voilà. Non, non, je veux dire que simplement, là, je leur parlais en tant que citoyen, ces deux personnes, les deux compères, le capitaine Aboud-agi et monsieur Dhina, puisqu'ils sont ensemble, capitaine de la sécurité militaire et responsable islamiste, hein. Bon, en retraite, mais on ne sort pas de la sécurité militaire comme ça, hein. Non, ce que je veux dire, c'est vraiment dommage parce que l'islamisme politique est historiquement mort. Les gens qui l'ont dopé, les gens qui l'ont encadré, ce sont les Américains. Au moment où ils avaient besoin d'un sas contre le monde communiste, ils ont fait monter l'islamisme politique. Sauf que maintenant, les sponsors n'ont pas besoin de cette sous-traitance pour deux raisons. La première, c'est que l'islamisme lui-même est devenu un problème. La deuxième, c'est que le monde communiste n'existe pas. Et donc, il faut être un mauvais élève de l'histoire pour s'agripper encore à l'islamisme aujourd'hui. L'islamisme, c'est comme le mammouth. Il a été énorme, il a été dominant, il a été hégémonique, mais il y a un moment donné où l'évolution planétaire fait qu'il était inadapté, il a disparu. Voilà. Alors, mi d-tewwiḍ awal dɣa, justement, ɣef l'islamisme, llan wid iqqaren belli tamsalt-agi ɣef Docteur Saïd Saɛdi, lḥirak, ssawalen-ak belli tagrawla tekker-d, niqal di tazwara, ulac amennuɣ-agi gar les islamistes, et cetera, d taggara n wegdud, nnan-ak Saïd Saɛdi yeskecm-aɣ-id tamsalt-agi n Racad di tlemmast, umbeɛd tebda. Llan wid iqqaren, heureusement, Saïd Saɛdi, il a soulevé le problème, d lawan deg ad ẓren imdanen s anida tteddun, akken qqaren s teqbaylit, ur tezmireḍ ad tiliḍ d zzbib, ma ur telliḍ ara d tiẓurin, donc ur tezmireḍ ad d-tiniḍ kan akka je suis démocrate, ma d agru tamḍast, les principes démocratiques. Alors, donc, d nekk i d-ixelqen Racad. Bḍan ɣef sin, llan wid yeqqaren belli d netta i d-yefkan acerrig, llan wid yeqqaren heureusement il a soulevé le vrai problème. Tura di tazwara nekkini, au moment où Rachad était en contact avec l'armée algérienne via Gaïd Salah, vous pouvez la trouver dans le livre Révolution du 22 février, Miracle algérien. J'étais en Algérie. Je fais une lettre ouverte au général Gaïd Salah, à l'époque où il était chef d'état-major en poste. Nniɣ-as, je lui ai dit, partez pendant qu'il est encore temps pour vous et pour le bien de la nation. J'étais en Algérie, je lui ai dit ça comme ça. Au même moment, les islamistes étaient en contact avec lui. La connexion ne s'est jamais rompue. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Merbah est mort Parce que le groupe de Genève était en contact, le groupe islamiste de Genève était en contact avec lui au moment où il voulait revenir au pouvoir, alors qu'un autre groupe qui manipulait d'autres islamistes, notamment ceux de l'AIS, voulait ad ssalin wid-nni. Et les gens qui disent aujourd'hui islamisme à partir de Genève étaient en contact avec une partie des services spéciaux. À l'époque, ça n'a jamais rompu. Jamais. Ad d-inin ala. Qui viennent me contredire. Voilà, je vous donne un scoop. Cela étant dit, moi j'ai dénoncé l'assassinat de Merbah. C'est un assassinat politique. C'est la sécurité militaire, elle m'a torturé, elle m'a empêché d'exister, mais les assassinats politiques doivent être dénoncés sans aucune ambiguïté. Ad truḥeḍ dans mon livre, L'heure de vérité, non seulement je l'ai dénoncé à l'époque, mais je l'ai écrit pour que ça reste. Mais Merbah était en connexion avec le groupe de Genève qui dit aujourd'hui nous sommes des démocrates islamistes, pour s'appuyer sur un groupe islamiste pendant qu'un autre clan s'appuyait sur un autre groupe. Voilà. Donc, bac ad k-d-iniɣ, alors, pour dire que l'islamisme a toujours existé. Mais à un moment donné, qu'est-ce qu'on voyait comme émission à partir de Londres, à partir de dagi, parce que c'est des stratèges, hein. Genève, c'est les concepts. Londres, c'est le populisme, chaque jour. Le bavard londonien, ad ikkat syagi. Xelqen-d yiwen akken, un jeune pour embobiner la jeunesse. Ils avaient les moyens. Les permanents, ou ça, ou ça, et cetera. Et ça a commencé sérieusement à polluer la révolution. Et même la Kabylie, il y avait une stratégie qui consistait à dire, il faut neutraliser la Kabylie parce que si la Kabylie est neutralisée, le reste est bon. Et les Turcs ont fait cette recommandation à partir de l'expérience de la régence turque au sein de wigi nnan-as ḥadret. Ur ten-ttɛaṣit ara. Il y avait une entreprise de dépossession mémorielle de la Kabylie à travers ses repères, ses symboles. Un agent de la pornographie, qqaren, c'est comme Matoub. Moi, j'ai vu ça sur le toile. J'ai vu un drapeau, un emblème amazigh akkenni à Tizi Ouzou. Kksen le Z-nni, qui est le symbole central de la représentation de l'identité amazigh. Rran-as Allahu Akbar. Et lɣaci bdan ttmilin nniqat akken dinna. Donc, la pollution idéologique, c'est pas moi qui l'ai commencé. C'est eux. Moi, je n'ai pas dit qu'il faut que, mais j'ai des convictions idéologiques. Je suis un homme de centre-gauche, ce qu'on appelle traditionnellement un social-démocrate. Je n'ai jamais dit que le futur pouvoir doit avoir telle couleur idéologique ou telle orientation. Ala qqareɣ, ma yella tebɣam tugdut, tesɛa tilas, tesɛa tijda. C'est pas ça l'idéologie, ce n'est pas de l'idéologie ça. Mais ils ont fait semblant de ne pas comprendre. J'ai entendu M. Dihine me dire, ce bonhomme-là, il a le droit d'être laïque, mais il n'a pas le droit de m'empêcher de prier. Bon, c'est le vice. C'est moi qui l'empêche de prier. Argaz, lukan, il est en train d'appeler à ma mort à travers les voyous matin, midi et soir, et c'est moi qui l'empêche de prier. Tfehmeḍ akkagi. Donc on se victimise pour... Et il me répond, en Allemagne, l'Église est un immense employeur. C'est pas le problème. Bien sûr. Bien sûr que des mosquées peuvent avoir des permanents, des occasionnels, c'est pas le problème. Le problème, c'est est-ce que Angela Merkel, qui est fille de pasteur, s'est permise un jour, en trois mandats, d'introduire la dimension religieuse dans la mission exécutive qui est la sienne. C'est ça sur lequel il faut me répondre. Yerra-yi-d, yenna-k ḥna tani dimuqraṭiyin, mesteɛdin bac neɛṭiw ḥuquqha lmer'a lǧazayiriya. Teɛṭi ḥuquqha lmer'a lǧazayiriya. Kečč ad sen-ifken. Lmer'a lǧazayiriya mačči ṭalba ḥuquq xaṣṣa. La femme algérienne ne demande pas des devoirs spécifiques que X ou Y va lui... Elle demande l'égalité. La question est très simple. Êtes-vous oui ou non pour l'égalité ou êtes-vous contre l'égalité ? C'est pas la... Mais voilà, alors on ne peut pas discuter avec des totalitaires. Ad d-tawiḍ awal ɣef yiwet lḥaǧa, ad k-tessufeɣ anda nniḍen, ma ur tečči ara, ad tt-yerr rregmat akked lekdub. Je souhaiterais vraiment, je souhaiterais vraiment que vous soyez à la hauteur d'islamistes qui ont su évoluer, qui ont su accompagner leur pays. Vous n'êtes pas obligé de dépendre un jour des wahhabites, de l'Arabie saoudite, un jour du Qatar, un jour de la Turquie. Vous pouvez apporter votre réflexion dans le cadre démocratique en tant qu'idée conservatrice comme il y en a de partout le monde. Maintenant, pour ce qui est de ce monsieur qui est du capitaine qui se décrète encore arbitre de la scène démocratique nationale, j'ai deux conseils à lui donner, un avertissement et un conseil. Le premier, c'est que la prochaine fois que tu dérapes sur ces choses-là, tu sauras que je te traînerai dans les tribunaux et tu viendras en troisième position avec ceux de Marseille, avec Zitout et avec Amir DZ. C'est la dernière fois que tu te permets ce genre d'allusion. Tagi d yiwet. Tis snat, écris tes mémoires. Tu es un officier de la sécurité militaire, tu as vu des horreurs, tu as vu des tortures, tu as rédigé peut-être, obligé de rédiger des fiches sur des gens qui n'ont rien fait. Écris tes mémoires, dis comment un jeune Algérien a été entraîné, conditionné, obligé peut-être de commettre ce genre d'erreur. Tu seras utile, on peut tous être utiles à ce pays à ce moment-là, mais arrêtons les diffamations, élevons le débat. Alors, ad uɣaleɣ alma d ɣur-k, Docteur Saïd Saadi. Est-ce que kečč di la carrière-inek, quand même, txedmeḍ les erreurs neɣ ala? Est-ce que testeɛrfeḍ il y a des erreurs stratégiques neɣ xaṭi? Bien sûr qu'il y a des erreurs. Quel est l'homme, alors qu'il soit simple citoyen, militant ou responsable, et qui n'a pas fait d'erreur? Le problème, c'est de savoir les reconnaître, d'en tirer les conséquences. Cela étant dit, Kamal, ad nehder ad nemsefham. Il y a l'erreur, il y a la faute. C'est deux choses différentes. L'erreur, c'est une manœuvre que tu commets et qui n'est pas rentable, qui n'est pas utile, qui n'était pas nécessaire au moment où tu la commets. Toi, pensant en fonction des éléments d'information i tesɛiḍ. Akken i d-tban tegnit i teswiɛt-nni, txedmeḍ-tt, yili ilaq ahat, mačči akken i ilaq ad txedmeḍ. Ça, c'est une erreur. Il y a la faute. Est-ce que participer aux élections présidentielles, c'est une erreur ou c'est une faute ? Maintenant, la faute, c'est la décision que je sais néfaste, mais que je commets ou que je laisse commettre en sachant que diri-tt. Ça, c'est autre chose. Participer aux décisions, aux élections, wala ak-id-rriɣ dagi rebɛa iberdan, mais enfin, ad nɛiwed ɣur-sent ar tikkelt-agi. Moi, j'ai pas de secret en politique. Uqbel ad nebdu, agi nniɣ-ak ma yella k-yellan deg wul, ini-t-id, y a pas de problème. Parce qu'on parle de ce qui engage la collectivité. Il y a pas de raison qu'on ait des secrets. 95. Élection de 95 présidentielle. Rappelle-toi ce que c'était. Anda tella tmurt n Lezzayer. Parce qu'on peut pas parler kan akkagi, ad tserseḍ tanqiḍt, il faut remettre les choses dans le contexte. Le GIA avait dit, messenduq, lmeqbar, messenduq, le senduq, c'est-à-dire celui qui vote va aller mourir. Et en gros, il disait, c'est nous qui sommes maîtres de l'opinion publique. À l'époque, rappelle-toi qu'à partir de la réunion de Rome, l'idée, c'était que l'alternative islamiste était incontournable. Si il n'y avait pas eu une élection qui mobilisait, j'avais conscience que ma participation allait faire mobiliser, allait participer à la mobilisation de l'électorat. Il y aurait eu un désaveu de l'électorat qui aurait consacré la menace du GIA et le discours du FIS. Et qu'on ne vienne pas me dire que le GIA, c'est la sécurité militaire et pas le FIS, ce n'est pas vrai. Moi, j'ai des enregistrements où des dirigeants du FIS, devant la presse étrangère, disent : si on accepte nos conditions, les violences armées vont cesser du jour au lendemain. Le journaliste insiste, y compris le GIA, réponse du FIS, y compris le GIA. Quand on peut faire exécuter une instruction par une organisation, c'est qu'on a une autorité sur elle. Donc on ne vient pas me dire aujourd'hui que le GIA, c'est l'ASM, non, d'accord. C'est possible que les services spéciaux aient infiltré leurs éléments dans le GIA. Possible. Comme vous, vous avez essayé d'infiltrer vos éléments dans l'armée d'ailleurs. Mais ça, c'est votre tchouka clanique. Mais fondamentalement, la violence armée était assumée par les islamistes. Maintenant, ça n'empêche pas une commission d'enquête. Et je suis pour savoir exactement qui a fait quoi. Il n'y a pas de problème là-dessus. 2004. Élection présidentielle de 2004. Moi, je vais te répondre, tu vois. Fallait-il participer ou fallait-il pas participer ? Dans un premier temps, pas participer. Entre-temps, on avait réussi à obliger l'administration à donner les procès-verbaux de dépouillement au bureau de vote. Mais ça n'a pas suffi. Et je discutais avec Ali Benflis, avec Ouena, ça veut dire, c'est pas la peine de s'embarquer là-dedans, et n'en tirer aucun enseignement. Il dit que non, le Hassan, et cetera. Moi, j'ai discuté avec des officiers, ils semblent fatigués, ils veulent absolument se retirer, et ils ne vont pas rouler pour Bouteflika, ils lui ont donné une chance le premier mandat, le Hassan, et cetera, et cetera. Ça, c'est ce qu'ils disent, mais qu'est-ce qu'ils vont faire ? Iḥarcu yak nna Sali, Tu as grandi parmi eux, tu as des raisons de les connaître. Moi, je les ai vus de l'extérieur, j'ai quelques raisons de me méfier. Teqqim din. Et puis, on se réunit entre nous et on décide de voir l'état-major de l'armée, de dire: est-ce que vous êtes prêts à prendre une déclaration publique disant que l'armée s'interdit d'intervenir dans le processus électoral, du début jusqu'à la fin, c'est-à-dire depuis la préparation des campagnes jusqu'au jour des élections? La seule manière de savoir, c'était de... Moi, j'ai été voir Laamari. J'ai pas de complexe à voir X ou Y nekkini. C'est pas le fait que je le vois, c'est ce que je lui dis qui est important. Nniɣ-as, vous avez une chance de vous tirer d'affaire. Est-ce que vous êtes en mesure de prendre la décision de dire publiquement que l'armée engage son honneur quant à son retrait définitif de toute forme d'intervention? Là, si vous devez être clair, dans le processus électoral. Yenna-k, je suis pas seul. Nniɣ-as, moi aussi, je parle pas, nniɣ-as, moi aussi, je suis pas seul. Teqqim dinna. Et puis, yiwwas, on m'appelle et ma secrétaire me... C'est un journaliste du Matin. Yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi tura, dans un accident de voiture, yuɣal isem-is Nadir Ben Ṣbeḥ. Yenna-k a ṭṭbib, azekka aɣ-d Le Matin. Après-midi. Nniɣ-as, acu? Yenna-k, nniɣ-ak aɣ-d Le Matin. Le jour-nni ziɣen, Laamari avait fait une visite avec Bouteflika au musée du Moudjahid. Et il a fait une déclaration publique en disant, et je le cite, vous pouvez voir Le Matin: je tiens à dire publiquement que l'armée algérienne ne prendra aucune part, ni directe ni indirecte, au processus électoral. Si des Algériens constatent une irrégularité, cela s'appelle du terrorisme administratif. Je les invite à se battre contre ce terrorisme comme ils sont battus contre le terrorisme islamiste. Et j'engage l'honneur de l'armée, et cetera. Ta, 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 ta. À partir de ce moment, on s'est réunis, je participe. Umbeɛd, ils ont trafiqué. Mais c'est pas moi qui suis en considération. C'est l'honneur de l'armée qui est en jeu. C'est à eux à affronter l'histoire. Donc, c'est toujours facile de parler lorsque l'histoire est faite. Oui, à ce moment-là, nous avons décidé, et donc j'ai décidé, parce que c'est une élection présidentielle, je ne vais pas m'abriter derrière les autres, de participer. Mais il faut remettre toutes ces choses-là dans leur contexte. Non, ce n'est pas une faute. Tagi, ce n'est pas une faute. Ça peut être une erreur parce qu'il n'aurait même pas fallu, même quand il a dit j'engage l'honneur de l'armée, il ne fallait pas les croire. Mais ça peut nous mener un peu loin, parce qu'à partir de ce moment-là, il y en a qui disent il faut faire, même ça, le fait d'avoir dit, fait dire à l'armée, nous allons prendre un engagement et qu'elle n'a pas respecté, c'est une leçon de plus vis-à-vis de la mémoire citoyenne qui apprendra à se méfier. Bon, on aurait peut-être pu se méfier un peu plus. Mais moi, quand quelqu'un me dit, devant l'opinion publique, c'est-à-dire devant le peuple algérien, je m'engage sur tel contrat, je marche. Ma texḍaḍ, texḍaḍ, il n'y a pas de problème. Pourquoi il a été au gouvernement de Bouteflika, tagi daɣen nesla-tt. Ce qui est gênant dans cette histoire-là, c'est pas qu'on pose la question, c'est qu'on oublie que tous les partis politiques algériens ont participé. Je dis bien tous, FFS compris, parce que j'entends des gens du FFS nous reprocher ça. Pas les vrais militants du FFS, mais ça c'est un autre problème. À l'exception d'un parti, c'est le PT. Mais le PT, c'est un cas particulier dans la classe politique algérienne. C'est un démembrement de l'Internationale, d'une organisation internationale qui s'appelle le Parti du Travail, d'une organisation trotskiste qui, elle a le droit d'exister. Moi, c'est pas ça qui me gêne. Je suis en train d'expliquer comment la décision politique peut ne pas dépendre uniquement de la... Le FFS, c'est le parti qui a participé, là, c'est des éléments du FFS qui sont le gouvernement. Tagi akka i ɣ-d-teffeɣ. Yiwen yenna-yak ur nesli ara, wayeḍ yenna-yak ruḥen à titre personnel. Argaz, il est secrétaire national en poste de l'économie, il devient ministre de l'économie, ur tesliḍ ara. Argaz, il est membre du Conseil national en poste, Mohamed Saïd Ben Saad, pour ne pas le nommer. Wayeḍ, Aziz Derouaz, il est membre du Conseil national en poste. Conseil national, c'est important quand même. En poste, il va devenir ministre de la Justice, ur tesliḍ ara. Non. Lorsque le RCD décide d'entrer au gouvernement, il y a toujours deux règles dans la vie qu'il faut faire. Il y a toujours deux règles dans la vie qu'il faut faire quand on est dans un parti politique. Il ne faut jamais s'engager sur des programmes, des valeurs ou des principes qui sont contraires à ce en quoi tu crois. Jamais. Ça, c'est un interdit moral. Maintenant, sur le plan strictement politique, il ne faut jamais s'engager secrètement. Parce que c'est une initiative qui engage la collectivité. Le RCD, qu'est-ce qu'il avait ? Il exigeait la réforme de l'école, la réforme de la justice, la réforme de l'État. Il y a Bouteflika, il y a nous, ça se passe pas comme ça. Ou bien vous prenez l'engagement public devant le peuple algérien de réformer l'école, et les réformes, on va les écrire ensemble. La justice, et la justice, on va l'écrire, c'est moi qui ai proposé Mohand Issaad, président de la Commission nationale de la justice. Et la réforme de l'État, à ce moment-là, on peut discuter, sinon on ne bougera pas. Il rassemble la télévision algérienne, il dit, il les installe, les commissions, بعد يدور ف awal-is. Où est le problème ? C'est lui qui est discrédité. Il a violé un contrat. Tu te retires. C'est pas plus compliqué que ça. Mais wid-nni ikecmen s tuffra, ssinifen iman-nsen, ɛeddan, nous qui avons dit, voilà les termes du contrat, voilà sur quoi on s'est engagé, voilà en associant l'opinion publique, ça participe de la pédagogie nationale, tagi. Il ne faut pas non plus donner prise à l'intox, à la désinformation ou à la censure. C'est ce qui est en train de se faire. Bon, tura ma tella tayeḍ rnu-d. Qqimet kan, mazal ad nernu deg uḥric wis tlata. Acu kan, ad nwali tasebbt tura d llel, ad d-nuɣal ad nkemmel. Qqimet yid-neɣ, ur ttruḥut ara. Akka, ad nuɣal ad nkemmel awal dima akked Docteur Saïd Saadi. Alors, Saïd Saadi, ass-agi bɣiɣ ad d-nemmeslay daɣen ɣef wayen i iḍerrun s liḥala n tmurt aseggas-agi-nni. Le pouvoir neɣ adabu mazal-it dima deg ubrid i ixeddem. En réalité, ur tufiḍ acu i ibeddlen. Le système d winna, les pratiques, c'est les mêmes. Tura ttheggin daɣ tamendawt pour le 1er novembre. D amek i yettwali Docteur Saïd Saadi tamendawt-agi ttheggin akkagi? Wacuɣer, ɛla ḥsab-ik, amek i twalaḍ le fait ad xedmen tifranin deg wass i yecban ass amenzu n novembre? Alors, il y a deux problèmes, hein, deux questions dans l'intervention-agi-inek. Tamezwarut, d acu tmendawt-agi? Moi, j'ai fait l'effort de la lire, hein. C'était pénible, mais je suis allé jusqu'au bout. Kemmleɣ-tt, ɣriɣ-tt i tazwara mi d taggara. Je dis tout de suite, je suis pas juriste, hein. D tameddurt i yi-yerran di tmara, armi ttxezzireɣ acu yettilin di lqanun neɣ di ccreɛ n tmurt. Donc, je l'ai lu. J'ai appelé, ssawleɣ akkagi i wid yessnen axir-iw, des juristes, à droite, à gauche. Nous sommes tous arrivés à peu près à la même conclusion. Il y avait des choses qui m'avaient échappé dans le détail, mais sur l'essentiel, mačči d ayen ad neḥku tura dagi, mais sur l'essentiel, ad k-t-id-iniɣ kan akken i s-walaɣ, akken i tt-id-nnan. Alors, pour le pays, c'est une catastrophe. Pour les auteurs, c'est une indignité. Je m'explique. I tmurt, ḥaca ccedda ara d-rnu ɣef tmurt. Wid ixedmen tagi, d lɛib fell-asen. Sincèrement, je ne comprends pas comment des gens ont accepté que leur nom soit associé à ce brouillon. Il y avait des constitutions si zik, llant akkagi. Bnant, c'est-à-dire qqnent. Tu peux être d'accord avec l'orientation, tu peux ne pas être d'accord. La seule chose qui était une imbécilité, qui était une aberration politique et une incohérence intellectuelle, c'est l'islam religion d'État. Tibuɣyelt. Ça n'a pas de sens. Mais le reste, si 63 ar ass-agi, ma tent-teɣreḍ akken i qqnent. Moi, j'étais pas d'accord, mais je reconnais qu'il y avait une cohérence. Tesɛa lebdi, tesɛa taggara. Là, je vais donner rapidement les grandes insuffisances de ce texte. Un, nnan-ak niqat ad ssenqsen afus uselway yellan ɣef tmurt. Ils vont diminuer les prérogatives présidentielles. Ils les ont renforcées de manière maladroite. Même les éléments législatifs, je parle pas de l'exécutif, même les éléments des organes consultatifs, le CNES, c'est le chef de l'État qui les désigne. Ar tura. Et c'est constitutionnalisé. Tu as besoin de constitutionnaliser le fait qu'une association dépend de l'autorité ou de la volonté du chef de l'État. Ce qui a choqué le plus les juristes, et je les comprends, le Conseil national de la magistrature, i tmurt-nneɣ i nella. Moi, j'ai été un bon client de la justice, je sais comment fonctionne la justice i tmurt-nneɣ, au téléphone, ar tura. Mais c'était pas, on n'écrivait pas dans la Constitution que la justice devait être un instrument. Et tura, c'est pratiquement écrit. Le Conseil national de la magistrature, il s'occupe de quoi ? Il s'occupe de la gestion de la corps de la magistrature, les sanctions, les déplacements, enfin, la vie des magistrats et la carrière. Il doit être composé de gens qui sont désignés par leurs pairs. Umbeɛd, siwlet-asen deg yiḍ, et cetera, ur neẓri amek i teddun. Tura, c'est le Parlement, les deux chambres du Parlement, elles ont le droit de se mettre derrière. Il y en a qui qqaren après, le plus grave, c'est qu'ils te disent, on va aller vers la séparation du pouvoir. Jusqu'à preuve du contraire. Le Parlement, les deux chambres du Parlement, c'est le pouvoir législatif, la justice, c'est un pouvoir judiciaire. Atan xedmen-asen lexyuḍ n gar-asen, ils ont constitutionnalisé l'irrégularité. Et ça, c'est quand même un peu embêtant, quoi. Je veux dire, pour la crédibilité du pays, ils ont constitutionnalisé la mauvaise pratique. Donc, le truc de la Constitution, je dis là, franchement, c'est pas pour dire des choses dures, non excessives, il faut rester calme même quand la situation est grave. C'est quand elle est grave qu'il faut rester calme, parce que sinon on s'affole et c'est pas bien. Mais dagi, skuffren ddunit. Je ne comprends pas comment ils n'ont pas été capables de trouver des gens qui leur écrivent un texte, une constitution cohérente et qui évite des choses pareilles. Ad tḍur tmurt, c'est sûr. Mais ça va les éclabousser, je veux dire. J'imagine que les chancelleries sont en train de rire ou de s'inquiéter, on ne sait jamais, mais je veux dire, acu d-yeggran di tmurt-agi. Ça, c'est le texte. Donc, je suis scandalisé. Je peux pas dire plus. Maintenant, pourquoi est-ce qu'ils ont décidé de le faire le 1er novembre ? Ça, c'est la deuxième partie de la question. Moi, j'ai l'impression qu'ils sont partis sur la politique de la terre brûlée. Ils essayent de faire peser l'islamisme dans la révolution en espérant créer des zizanies, voilà, ça peut pas marcher. Maintenant, l'idée, c'est d'épuiser toutes les ressources de la nation. Il y a des ressources humaines, il y a des ressources naturelles, il y a des ressources symboliques, en gros, dans toutes les nations. Les ressources humaines, snegrent-tent. Entre tabnamest, la répression, le piston et l'exode rural. La ressource humaine algérienne, elle est ou à l'extérieur, ou en dehors de l'État, ou au fond de la Méditerranée, avec les naufrages qui ont repris, malheureusement. Les ressources naturelles, elles ont été dilapidées par une répression, par une prédation stratégique. Ulac ayen yeǧǧan. L'Algérie a consommé sous le règne de Bouteflika près de 1000 milliards. 1000 milliards, c'est pas moi qui le dis, ce sont des experts. 1000 milliards, Kamal, ça représente trois fois, sel-iyi-d mliḥ, trois fois le plan Marshall, qui a permis de développer toute l'Europe occidentale après la Deuxième Guerre mondiale. Anwa aɛdaw ara ixedmen annect-agi i tmurt n Lezzayer? Quel est l'ennemi? Quelle est la tutelle maléfique qui pourrait commettre autant de dégâts? Tura yeqqar-d Bouteflika i tt-ixedmen. Bouteflika ne peut pas avoir fait tout ça. Kra daɣen yettḥadar ɣef Bouteflika, ur d-yuɣal. Mais c'est trop facile. Sinon, on va pas s'en sortir. C'est le système algérien qui a permis ça. Et donc, la ressource humaine truḥ, la ressource naturelle tenger, il restait un peu la ressource symbolique qui permettait à l'Algérie d'exister à travers une révolution, à travers un combat qui a servi d'exemple, et cetera. Acu i tesɛa d lemtal? Tesɛa le 1er novembre-agi, tesɛa la Soummam, ulamma la Soummam-nni rran-as tadimt. Walaɣ sin imdanen-agi i d-heddreɣ ɣer Berlin. Udren-tt-id akka la Soummam, mais ça leur a écorché la bouche. Acemma kan sɛeddan-tt akken, am akken. Et le fait de faire passer ce brouillon un 1er novembre dit, démontre qu'ils sont décidés à ne rien laisser de viable dans ce pays. Même le capital, le potentiel symbolique, ils sont en train de l'épuiser. C'est dangereux pour la suite. Justement, pour la suite, sur le plan politique, xaṭer sur le plan économique, daɣen tetteddu-d une crise annect n leɛǧeb. Amek i tettwaliḍ? Xaṭer sur le plan politique, ad tenniḍ belli atan nejren-d abrid ɣer nnger. Rnu-yas daɣen la crise économique sufella. Moi, je pense qu'ils font un mauvais calcul. J'ai pas d'informations précises, mais telles que je les connais un peu, leur calcul, c'est le suivant. Lḥirak-agi, nekk ur ḥemmleɣ ara isem-agi, d'abord lḥirak, il faut que les gens sachent. Tagrawla, tanekra, neɣ thawra, neɣ l'insurrection citoyenne. Lḥirak-agi, ça va pas nous mener loin. Il vient du Maroc. Après l'insurrection du Rif, que tout le pays portait, elle a été infectée par des islamistes qui sont venus de Hollande. Ils ont voulu islamiser le mouvement-nni, semman-as lḥirak, atan pratiquement toutes les populations, y compris les populations berbérophones, ddan yid-sen, jebdent iman-nsen. Alors, ma tettaɣem d awal-iw, xas ilaq ad as-nsemmi akken nniḍen. Bon, je ferme la parenthèse là-dessus. Ils se sont dit, il y a une épidémie, géniale. Ad texsi. Deux, avec l'avènement-agi de l'islamisme, de Londres, de machin, sya u sya ar dihinna, il y a fatalement des gens ara yaggaden ad kukrun, donc ad jebden iman-nsen, donc ad tenqes, donc ad tessexsi, donc ad k-inin, entre la dictature éternelle de la théocratie ou la dictature militaire, il y en a qui vont te dire dictature militaire, tôt ou tard ad teɣli. Mais tagi, ruḥ suffeɣ-d l'Iran di la dictature, c'est au nom de Dieu. Bon. Donc ils jouent un peu de l'islamisme, de la peur de l'islamisme pour essayer de faire ce qu'ils ont l'habitude de faire, d'opposer. Trois, ils se disent, avec la crise sociale et économique, il y aura un mécontentement. Et quand il y a un mécontentement social, l'expression de ce mécontentement va être catégorielle. Ass-a ad nǧaɛen les chemins de fer, ass-a ad nǧaɛen Cevital, ass-a ad nǧaɛen je sais pas quoi, ass-a ad nǧaɛen Sonatrach. Donc, ur d-tekker ara ɣef tikkelt. Ça va être des réactions tronçonnées et à motivation sociale. Alors qu'un des mérites n tnekra-agi n Furar, ǧǧan lɣaci aḥulfu n iḥulfan di tmeddurt-nsen n yal ass, xas lluẓen, xas nṭerren, ǧǧan-t. Bac ad inin, d tasertit i nebɣa, ilaq ad yeɣli, nebɣa tugdut, ilaq ad yeɣli udabu-agi. Ils pensent qu'avec la crise sociale, la contestation va s'effriter, va se catégoriser, va s'atomiser. Et enfin, ils pensent que la contestation sociale étant toujours violente, il est difficile d'appeler à la raison quand le ventre est vide. Yewɛer ad tessenṭqeḍ allaɣ, ma d agella aɛebbuḍ d ilem. Voilà à peu près, d'après ce que j'ai entendu à droite à gauche, ce qu'ils préparent actuellement. Ça, ce n'est pas une réflexion d'un gouvernement, d'un État. C'est une réflexion de branquignol qui essaye de bricoler, qui essaie de provoquer, qui essaie de spéculer sur l'insuffisance pour affaiblir la société au lieu de préparer la matrice à l'émancipation de la société. C'est condamné. Le résultat, c'est qu'effectivement, si les gens ne sont pas suffisamment avertis, si parmi les élites algériennes, quelles qu'elles soient, il n'y a pas une volonté de donner une voix et une image, je fais dagi, akka i s-nsemma Message et voyage pour la révolution, je fais dagi, aql-aɣ mazal deg-s ar ass-agi, je crains qu'effectivement les choses puissent déraper. Mi ara yili ccwal, dinna, ça justifie tout. Ad ssufɣen aɛekkaz, ad ssufɣen. Ça ne mènera nulle part. Le système algérien est un système historiquement condamné. Et j'en profite pour délivrer un message aux militaires algériens. Vous vous êtes donné le droit de décider de notre sort, avec les résultats que tout un chacun connaît. Nous nous donnons le droit de vous demander d'être à la hauteur de vos collègues soudanais. Il n'y a rien de péjoratif avec moi quand je parle du Soudan. Voilà, justement, voilà, acu yeḍran di Soudan, mais comme ma d-nuɣal arma tagrawla, tagrawla-agi daɣen tik, ffɣen-d di tazwara, agdud yeffeɣ-d akk. Umbeɛd llan wid ifeclen, llan wid yerran aḍar ar deffir, llan wid ur numin ara akk s tegrawla-agi, ur telli akk, ur tufiḍ anda tessufuɣ. Umbeɛd iqqel d icerrigen gar yimdanen. Umbeɛd tamurt n Leqbayel, akken deg wawal tikwal, ttrekkimen Leqbayel, i wakken ad kker gar Leqbayel, gar Leqbayel. Mais anda tselḥu tegrawla, ma tkemmel-as akka? Anda tili tegrawla? Amek i yezmer ad ibeddel tamuɣli ɣef le système-agi-nni? Ma d agla système-agi daɣen tik la feuille de route ad tt-ixeddem, ma d agla agdud diɣ, ass n wass-agi-nni, ur ẓer ara wara yetbaɛen wara yeǧǧ. Est-ce que d tamsalt n wakud, d akken ad iɛeddi waṭṭan-agi, kullec ad d-yuɣal akken yella, neɣ tella la manipulation d ugdud ayen iberra, si lǧiha nniḍen, amek i nezmer ad neɣḍel adabu neɣ le système, ma d agla le rapport de force ur imal ara ɣer lǧiha n wegdud? Tura Kamal, seqsa-yi-d kan ad k-id-rreɣ. Il faut pas de langue de bois dans ces histoires-là. Et il faut que les évaluations soient faites de manière claire et sans polémique. Ilaq bnadem di temsalt yecban dagi ad d-yini ayen i s-ibanen d tidet, awufan a Rebbi, tidet-nni ad tleqqem neɣ ad tessaki tayeḍ. Il n'y a pas de vérité complète et absolue. Nekk n wi yecban, asmi walaɣ, j'ai fait un papier le 13 février 2019, c'est-à-dire une semaine après akken, yeffeɣ-d di Liberté, il existe dans le livre-agi d-ssufɣeɣ, donc tout le monde peut le consulter, dans lequel je disais, ça ne peut pas tenir. Il y a trop de décalage entre l'aspiration d'une population profondément renouvelée, d ilemẓiyen i d-ikkren akkagi, tebɣa ma ten-terrem takmamt, s imeslayen ur fehmen ara. Et puis le monde évolue, et puis une révolution numérique. Donc ur tezmirem ara ad tesgugmem tamurt di teswiɛt anida awal yuɣal yettaf gar yitran. Mais j'avoue que je ne savais pas que ça allait prendre cette dimension pacifique. Je le souhaitais. J'appartiens à la génération qui a conceptualisé le mouvement pacifique, le combat pacifique, mais je ne savais pas qu'ad taɣ, neɣ ad d-tbin akkagi. Nmenna-s, walakin mačči akken, ur numin ara ad teffeɣ akkagi di teswiɛt. C'est un miracle. Pour moi, le miracle d wagi. Tamuḥeqranit, taruẓi, ddreɛ, ikabaren err-asen takmamt, win d-ineṭqen, sufa, awi-t lḥebs, amek ara k-d-iffeɣ yiwen s talwit? Tous les ingrédients étaient prêts pour justifier la colère. Eh ben, le miracle d wagi. J'étais là-bas. J'ai fait des manifestations un peu partout. J'ai fait des manifestations à Bougie, j'en ai fait à Tizi, à Alger. À ce moment-là, di tefsut n 2009, dans le printemps 2019, en gros. Un, ugaden. Tis snat, yeffeɣ-iten leɛqel mliḥ, mliḥ, au point d'être incapables de décider. Ils n'ont pas pu présenter un candidat à l'élection présidentielle. Mais des vrais ministres, ur yettaweḍ ara wanda ad iruḥ. Et il y avait dans la rue des appels à la désobéissance civile. Wala lɛisyan lmadani, ma ssneɣ-t. Deg ubrid i t-ḥefḍeɣ. J'ai réfléchi et j'ai dit que le moment est venu de faire monter le curseur de la contestation de manière pacifique. Ur nettxelliṣ ara tabzert. Win ara iruḥen ad ssiwlen ar ccreɛ ur yettruḥ ara. Enfin, pas d'action violente, mais la désobéissance civile, on sait ce que c'est. C'est ce qu'a fait Nehri, c'est ce qu'ont fait d'autres qui ont abouti. C'est malheureusement des acteurs de la démocratie qui m'ont contrarié, qui m'ont même violemment attaqué. Et des intellectuels, et des intellectuels. J'ai lu dans la plume d'un intellectuel qui vient de dire : ne suivez pas l'appel à cet homme-là. D'abord, c'était pas mon appel, j'ai relayé l'appel de la rue. Parce que si une vieille doit aller encaisser son mandat le mardi matin, elle ne pourra pas le faire si vous faites une grève. Alors tu veux changer le système, mais la vieille ne peut pas aller mercredi pour acheter son... يعني, pour te dire, les arguments, tu veux changer le système, mais tu ne peux pas différer l'encaissement d'un mandat de 24 heures. Et donc, ça ne s'est pas fait. Je pense que l'opportunité, la fenêtre qui nous était donnée historiquement, du printemps 2019 ne nous sera pas donnée de sitôt. En tout cas, pas dans des conditions aussi favorables. Il y en a. L'idée, c'était de faire une convention nationale de 3000, 4000 personnes, chaque daïra tceggeɛ akkagi 10, 15, 20. Ad nemxaṣam dinna, ad nemsefham, les pralus. Akken teḍra dagi en 1789. C'est pas d'idéologie. Il y avait le tiers-état, il y avait la bourgeoisie, il y avait l'aristocratie, il y avait la paysannerie. Ils ont décidé de définir les règles de la cité de droit. Voilà. Ça n'a pas marché. Mais, bac ad d-iniɣ, a Kamal, ad tessufuɣeḍ lɣaci, je l'ai entendu des dizaines de fois. Amek tura ad neffeɣ lǧemɛa-agi, ad nuɣal s axxam, le programme ad neffeɣ lǧemɛa nniḍen. Wagi des gens, des citoyens ordinaires, hein, qui voyaient le non-sens de ce genre de manifestation récurrente. sans objectif précis, sans encadrement, sans représentativité. Il va falloir repartir vers ça. C'est pas grave, on a raté une occasion, mais il faut pas s'enfermer s tɣennant-nni, nekkni Leqbayel, neẓwer di tigi daɣen, nnaɣ-tt-id, qqim din, qqim nuḥ. Le but, c'est pas de faire changer l'histoire. Le but, c'est d'avoir raison, ula ma deg usyax. Donc, il va falloir que les élites profitent de ce confinement pour établir le débat auquel nous appelons. La solution à la crise algérienne, la solution à la crise algérienne, c'est le débat. Et ce confinement peut être utilisé pour approfondir le débat. Tis snat, il ne faut pas de chef, il ne faut pas de représentation. La dynamique n'a pas besoin de chef, elle a besoin de cadres qui expriment les cadres. Qal, nebɣa ad yeɣli udabu-agi, nebɣa ad tili tugdut di taggara. Ma ulac, ad nuɣal ar twaɣit-nni a Kamal. Wigi k-iqqaren ur ilaq ara ad d-hedren ɣef les principes démocratiques-agi. Soit ur faqen ara, soit ara ten-id-ttenǧaɛen wigi i tt-icekklen si 62. C'est exactement ce qui s'est passé en 57. Quand certains étudiants, après la mort d'Aban, nnan-as quand même, au moins un tribunal, a sidi. Surtout ma tehḍerem ɛla had cci. Nxerǧu listiɛmar, mbeɛd netfahmu binatna. Susmet, susmet, ur theddret ɣef cci-agi. Ad nsuffeɣ aɛdaw-agi, umbeɛd kullec. Nekkni d atmaten, aql-aɣ, d tin i ɣ-issawḍen. D tin i ɣ-issawḍen ar dagi, et c'est ça qu'ils sont en train de vouloir nous refaire tikkelt-agi. Vous ne pouvez pas entraîner indéfiniment un peuple dans la rue, et le peuple a répondu. C'est pas du populisme de le dire, le peuple a répondu dans toutes les villes et les villages d'Algérie. Le peuple a déjoué toutes les manœuvres de division. Le peuple n'a pas cédé à la répression, c'est tout ce qu'on peut demander au peuple. Umbeɛd, c'est aux élites à donner du sens au message et un visage à la contestation. Mais c'est pas pour commander. C'est pour prendre une parenthèse. Il a un Rebbi, 60 iseggasen-agi aql-aɣ newwet ad t-nḍeyyeɛ. Newwet marche arrière pendant, on peut bien prendre un an, un an et demi pour faire le bilan. Acu yellan, acu ur nelli ara. Bac ad nemsefham, quel est le dénominateur commun pour assurer une république démocratique et sociale i la Soummam? Bac wigi qui essaient de tricher, de louvoyer, ad d-binen, soit ad qeblen, soit ad ffɣen. Tura qqaren, ḥna tani qabilin lqaḍiya hadi taɛ Soummam. Ah, slama, ihi. Ah, y a pas de problème, kkin. Ad ruḥeɣ azekka, ad qqimeɣ i win i k-yehwan. Ma d-inin tagi, azekka ad qqimeɣ yid-sen i merra. Meɛna, kinin, Soummam, primauté du politique sur le militaire, d'accord. Umbeɛd, deux phrases plus bas, il ne s'agit pas de restaurer une quelconque monarchie ou théocratie désormais révolue. Tina ttun-tt. Donc on ne peut pas tricher avec l'histoire, akkagi. Tu ne peux pas. Si tu triches ass-agi, ça veut dire aql-ak tuddiḍ tɛuṣeḍ azekka. Ça veut dire que demain tu vas faire la catastrophe. Donc il faut absolument qu'on discute en adulte, sans tabou ni contrainte. Tenniḍ-d, imir-nni kullec yeshel. Tenniḍ-d belli tifrat attan di le débat. Comment on peut réhabiliter le débat d'idées daxel la société aseggas-a, deg yeǧhed le populisme, deg yeǧhed rregmat, ǧehdent les insultes. Ccɣel am akken un homme, l'élite ad truḥ ad d-tenṭeq, ad d-yekker yiwen n niveau bas, netta ad tt-iregmen, ad tafeḍ yiwen yesɛa niveau septième, ad iregem un professeur. C'est-à-dire, du point de vue sociologique, comment on peut instaurer un débat d'idées di la société? Amek i tezmer ad tt-nezreɛ ad temɣi? Wala, les élites i d-tekka, ad ak-d-iniɣ. Parce que ma d agella, ma d agella, yiwen ireggem, susmen wiyaḍ, mačči d win i d-ireggmen. Win yeshel. D widen isusmen, neɣ d widen isunfen tamuɣli ɛla xaṭer mačči d win i d-ɛnan, qui pose problème. Je le vois, par exemple, dans l'histoire de la répression. J'ai pas vu beaucoup de gens dénoncer la répression de dimanche passé à la République, y compris les partis démocrates, y compris les gens qui ont été récemment agressés. C'est pas bien, ça. Tu peux ne pas être d'accord avec eux. Tu as le droit de ne pas être d'accord avec eux, mais tu as le devoir de les soutenir. Et j'en profite d'ailleurs pour dire que je dénonce complètement la censure dont a été le RCD, même si je ne suis pas du tout d'accord avec ce qui se fait actuellement. Ils ont le droit de se tenir. C'est un scandale d'interdire. Regarde, la question, t'as répondu de C'est un scandale d'interdire à un parti politique de tenir ses assises organiques dans un pays. C'est un scandale. Même si tout le monde sait que je n'ai rien à voir avec ce qui s'y fait. Je peux ne pas être d'accord, mais j'ai le devoir de soutenir tous ceux qui veulent s'exprimer. Tagi d yiwet. Donc, c'est tout ça que nous devons arriver à mettre sur la table. Mun fra tigi d akken xan tkellex iman-nneɣ. Amek? Tu es démocrate. Tu vois la violation de la loi. Tu vois un arbitraire qui est commis contre quelqu'un qui se bat pacifiquement, tu te tais. Et tu veux convaincre que tu es vraiment un démocrate. Tu n'es pas un démocrate. Tu es au mieux un demi-pensionnaire de la démocratie. neɣ un fossoyeur de la démocratie. Neɣ ad tiniḍ راني مستعد باش نعمل الديمقراطية، غدوة كي نروح للسلطة ندير رايي، akka i qqaren nutni tura, akka i sen-sliɣ gar-asen. Ad sen-nini tugdut-agi neqbel-itt, azekka mi nɛedda s tifranin, umbeɛd nekkni neẓra acu ara nexdem. Non, on peut pas construire l'avenir avec ce genre de petits slogans. C'est de l'infantilisme politique, wagi. Ad tkellxeḍ yiwen, ad tesɛeddiḍ iman-ik di tegnit. Ça ne mène nulle part. Il faut regarder l'histoire. Regardez l'histoire. Les jeunes qu'on a coupés de leurs racines, les jeunes qu'on a essayé d'intoxiquer, ils étaient des dizaines de milliers avec les posters d'Aban Ramdan. Ils n'ont pas pris les posters de Boumediene. Ça doit vous faire réfléchir quand même. C'est la vérité qui marque l'histoire. Le mensonge peut vous abattre. Le mensonge peut vous faire perdre du temps. Le mensonge peut tuer, mais le mensonge ne gagne jamais, historiquement. Alors, win yebɣan lewqam ad yezwar deg at wexxam. Tura ad nuɣal ama d tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, ccɣel am akken i d tikwal wid d-iqqaren tamurt deg-i la démocratie telha, lɛibad, la politique telha, mais qqaren-d belli daɣen c'est une région anida le pouvoir yettmanipule facilement. I tmurt n Leqbayel daɣen tura mxalafent tiktiwin. La wid yeqqaren belli aql-aɣ on perd notre temps akked udabu, tufiḍ s anaɣ yessaweḍ, ad nexdem kan tamurt weḥd-neɣ, bɣan l'indépendance. La wid yeqqaren belli nekkni nebɣa tugdut, nebɣa ad nesɛu un statut particulier i tmurt-agi n Leqbayel. La wid yeqqaren belli ad nqeɛɛed d'abord, ad nawi la démocratie i tmurt n Lezzayer, umbeɛd on va faire la réforme de l'État, umbeɛd la répartition des richesses. La wid yeqqaren belli aseggas-agi ilaq d'abord un travail culturel et économique daxel la région-agi-nneɣ, umbeɛd ad nɛeddi tarwa-nneɣ d tsertit. Amek i tettwali Saɛid Saɛdi akk tilufa-agi? D'abord, le travail culturel, il faut toujours le faire parce que ça reste quand même le fondement de toute construction démocratique. Xas ur d-yewwi ara ṣṣaba di teswiɛt-nni, d ulaqrar ad d-mɣin. Tagi d yiwet. Donc la révolution culturelle est une nécessité, en tout cas c'est ce que nous avons compris nous en 80, comme préalable à toute construction politique. Reste maintenant la question de la Kabylie. Il n'y a pas de solution à l'émancipation de la Kabylie dans un environnement d'hostilité et de malheur. Et inversement, il n'y a pas de perspective démocratique à l'Algérie sans une Kabylie homogène, structurée et respectée. Bac ad nuɣal tura, imxalaf ṛṛay, tagi d tugdut, ulac deg-s. Meɛna aṭas i yellan gar win ara d-yinin ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, d win ara k-yinin ma d agella ur d-rekkaɛeḍ ara zdat-i, kečč d axabit. Il y a une grosse différence quand même entre ces trucs-là. Tis snat, ma nebɣa ad tejber tmurt n Leqbayel, i wakken ad teslek tmurt n Lezzayer, ilaq ad nekkes rregmat-agi. Nekk cfiɣ-d meẓẓiyeɣ. Mi leḥqeɣ-d asmi llant tjemmuyaɛ, d tijemmuyaɛ. Mi ara yekfu, ad k-yini ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. C'est culturel, hein, c'est une forme, mais c'est culturel. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara lḥeqq i wakken ad nemmeslay, mi nettikki, nettwali akka si berra. Di leɛmer i d-cfiɣ, yiwen yessuli awal-is nnig wayeḍ di jmaɛt n Leqbayel. Leqbayel, zik-nni amek i xeddmen? Il n'y avait pas de prison. Ma yecceḍ-d yiwen deg yir awal, neɣ yessames di lbaṭel nnif n wayeḍ, ssufuɣen di ttufiq. Wid-is ad t-nekren. Tugdut ass-agi d taqbaylit. Ilaq ad nerr taqbaylit ar tmurt n Leqbayel, umbeɛd frant akk merra. Ma yella tella teqbaylit, ur yezmir ad yekcem ufus aberrani. La manipulation est beaucoup plus difficile lorsque les valeurs de la société kabyle sont réhabilitées. Et ce qui a sauvé la société kabyle, ad nuɣal ar win i tt-id-nebda, c'est le débat. Amek i ferrunt timsal di taddart? Ini-d ad d-iniɣ, wa ara d-ifken akal, ansi ara d-nesɛeddi aman, anda ara nebnu wihin, amek ara nexdem timecreḍt, et cetera. C'est par le débat que se dégage le consensus. Mais le débat exclut la violence, a winnat. Wigi ad ikecmen rregm, neɣ lekdeb, ajeǧǧiḍ-agi yettleqqimen iɛdawen-nneɣ. Je pense qu'au jour d'aujourd'hui, les élites kabyles doivent absolument prendre la responsabilité qui leur va de leur dignité personnelle et de leur sécurité collective que d'éradiquer la voyoucratie en Kabylie. Et c'est possible. C'est possible comment? D taqbaylit ara ɣ-iselken deg-s. Ala, uqbel ihi ad nfaraq, Saɛid Saɛdi, wagi d tome 1, wwi-d awal deg uḥric amezwaru ɣef udlis-agi turiḍ, les mémoires-inek, imi dagi tḥekkuḍ aṭas ɣef temẓi-inek, alammi d aseggas n 67. Alors, d acu ay yellan di tome 2 akked tome 3? Alors, le tome 2, en gros, c'est l'histoire du MCB, c'est-à-dire 67 almi 87, 20 iseggasen. Amek i d-nekker dagi, acu ɣ-d-issakin, acu ɣ-iqqden, atan wwiɣ-t-id dagi di le tome-agi, di le tome 2-agi, amek i nexdem tasertit asmi i d-nlul di 20 iseggasen d asawen. Amek i nexdem tasertit akken nniḍen, amek alarmi ad nuɣal ar wid neqqar, amek alarmi tasertit-nneɣ tuɣ deg wid ideg i d-nekker. Il y a une relation fusionnelle entre nous. En 80, asmi ɣ-wwin ar lḥebs, llan yemdanen ur d-nṭiqen ara si 62 armi d ass-nni. Ffɣen-d ar iberdan, armi ssutren, u ssufɣen-aɣ-id di lḥebs. Am akken yal yiwen d mmi-s n tasa-s i yellan di lḥebs. Nous étions les enfants de toute la Kabylie à l'époque. Parce que nous avons été dignes de cette Kabylie. Et j'essaye de trouver un peu, d'abord, il y a deux aspects dans le tome 2. Yiwen, ad d-iniɣ amek llant temsal. Xaṭer ula f tsuta n 80, ikcem-d lekdeb, ikcem-d winat, ciṭuḥ. Donc il faut rétablir la vérité des faits. Akken llant. Anwa, anida, amek, wukud. Tis snat, amek alarmi tiɣri-nni n 80 tuɣ deg ugdud. Là, je donne un avis qui est personnel, hein. Je pense que c'est parce qu'en fait, dans notre fonctionnement, on a pris les valeurs de notre ruralité vers la ville et on a transposé dans le fonctionnement politique tajmaɛt. Je n'ai pas le souvenir d'un militant qui a tourné, on va dire, autour du cercle de culture berbère de Ben Aknoun, parce qu'à partir de là que tout s'est élargi avec Maamri, avec Yassine, avec la radio kabyle. Ar ass-a n wussan, j'ai pas le souvenir de quelqu'un qui a insulté. Ad nuɣal ar rregum-nni. Inconsciemment, un peu peut-être parce qu'on a été éduqué, pas seulement par nos parents, mais aussi par la société, non, à réfléchir à l'impact de chacune de nos paroles sur notre devenir collectif. Yal tikkelt i ara d-iceḍ wawal, ad tetturebbaḍ i wakken ad tektileḍ, ad s-tiniḍ, ma nniɣ tagi, anda ara teffeɣ, wara tt-iɣelten. Et je pense que c'est ça qui a fait que avril 80, et c'est ce souffle-là qu'il faut essayer de retrouver, de le dire avec le plus honnêtement du monde, et pour que, un, on ne nous reproche pas ce qu'on a reproché à nos aînés, nenna-yasen ayɣer tsusmem, ilaq ara wid i d-iteddun deffir-neɣ ad d-inin ayɣer tsusmem. Et deuxièmement, et je terminerai là-dessus encore une fois, le silence, la falsification, ou plus grave, la mutilation de l'histoire, c'est le début du malheur. Ma yella iluɣ umezruy, ḥṣu kan ad ikcem lekdeb, lekdeb, ḥṣu kan ad yeglu s lbaṭel. Encore une fois, je le redis, il n'y a pas d'avenir sans histoire, il n'y a pas d'histoire sans mémoire. Tanemmirt tameqqrant i Docteur Saɛid Saɛdi. Ahat uqbel ad nfaraq d asteqsi kan d aneggaru. Greɣ tamawt ahat ɣelṭeɣ. La wi d-iqqar belli Saɛid Saɛdi yella autoritaire asmi yella deg ukabar. Lameɛna, alma ffɣen-d deg ukabar i d-heddren fell-ak. Est-ce que Saɛid Saɛdi yella autoritaire neɣ d awal i yellan? Tura daɣen nuɣal i taggara, tessufɣeḍ-iyi-d tagi. A Kamal, aql-ak deg uxxam-ik. Ad tiliḍ autoritaire 20 iseggasen, ɣef arraw-ik, qqimen 20 iseggasen deg warraw-ik, ad qeblen ad tesɛeddaḍ fell-asen lbaṭel. Et puis, je te ferai observer, wigi yeqqaren autoritaire. Ḥaca ma d asmi d-ffɣen deg ukabar, soit yessufeɣ-iten ukabar, soit ffɣen axaṭer ur ten-id-iṣaḥ ara, wanda imenna ad yili la liste électorale. Armi d ass-nni ad d-immekti. Tella txurḍa, j'ai vu des sacs d'argent, wayeḍ ad k-yini c'est un autoritaire, wayeḍ c'est une dictature. Nekk ur qebbleɣ ara dictature 20 iseggasen a winat. Ou alors je suis masochiste. Ad k-d-iniɣ kan tagi umbeɛd nfu fell-as. Wallah, ar di 23 iseggasen deg ukabar, menɣir sin i ḥebseɣ ur d-hdiren ara. Sin, yiwen isker, wayeḍ yerfa yessexṣer-d ɣef tmeṭṭut akken i d-yenna, ur msefhamen ara, nniɣ-as ruḥ akka d-iwet ubeḥri. Deux. Et je parle devant des milliers de militants qui peuvent témoigner. Deuxième chose, je n'ai jamais pris la parole dans une réunion du parti, de l'exécutif du parti, hein. Bon, les conseils nationaux, c'est normal que tu fasses le bilan du trimestre, mais dans les structures exécutives, werǧin i d-hedreɣ d amenzu, ala xaṭer ẓriɣ, yella yiwen ad k-iqader, xas yebɣa ad d-yini lḥaǧa, ad s-yini ahat mačči akkagi i ilaq ad tt-id-iniɣ. Yella yiwen yeḥrec, ad s-yini ad rjuɣ amek ara d-yili waḍu ad dduɣ. Illa wayeḍ yettkukru, il est timide, il va pas oser s'exprimer. Je n'ai jamais pris la parole en premier dans une réunion de la direction du parti. Jamais. Alammi d taggara i d-hedren medden. Ayen nniḍen ad d-arun. Et je termine dans l'avant-projet-agi du deuxième tome. Ce témoignage, il y a une espérance, c'est qu'il en appellera d'autres. Voilà. Mais bac ad d-tiniḍ, walaɣ lɛib, walaɣ taxurḍa, walaɣ ddreɛ, 20 iseggasen susmeɣ, mmektaɣ-tt-id 14 iseggasen mbeɛd mi yi-d-ssufɣen deg ukabar, wala k-yamen akka. Voilà. Asteqsi aneggaru, est-ce que tella lḥaǧa tendemmeḍ-as di le parcours-inek, neɣ ala? Aṭas n lḥaǧa umi ara tendemmeḍ. Mais c'est toujours facile quand l'histoire est écrite, Kamal. Tura, aujourd'hui, il y avait une série d'élections, notamment d'ailleurs des élections législatives, auxquelles il n'aurait pas fallu participer. Mais les élections, les informations qui viennent après, c'était pas évident. Je pense que la réaction qu'on a eue, et je vais en parler, qui C'est-à-dire, est-ce que le regard d'un homme politique, d'un acteur politique et d'un intellectuel yemxalaf? Ad yemxalaf parce que c'est pas pareil, Kamal. Quand tu es un homme politique, ouais, tu es amené à prendre des décisions en temps réel. Mi ara d-teɣli temsalt, ilaq ad tt-teɣreḍ, ilaq ad tt-tqerceḍ akked wid-ik, ilaq ad d-tefkeḍ amek i tt-tfehmeḍ, ilaq ad tt-tebɛeḍ deg unnar. C'est ça l'action politique, c'est la réflexion et c'est l'action. Un intellectuel n'est pas obligé de donner son opinion en temps réel. Ayen iwala ass-agi, ad iwala xuṣṣent isalan, drus ur yefhim ara acu, ad yesteqsi. Il peut attendre, il n'est pas obligé à la décision politique. Donc l'intellectuel, c'est son rôle. Il est dans l'observation, l'homme politique, il est dans l'action. Saɛid Sadi, neɣ Docteur Saɛid Sadi, kina tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, ur ẓriɣ ma tella lḥaǧa tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, ahat ur k-d-fkiɣ ara asteqsi, xas ulamma aṭas n yisteqsiyen i ilaq. Non, non, dayen, nɛedda deg-sent ass-agi, ayen nniḍen mazal ad ciṭuḥ i uzekka. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, ad d-smektiɣ dakken Docteur Saɛid Sadi, donc, yexdem-d taktabt, mačči d tis 10, u mazal Zablik, mačči ḥaca les mémoires i yellan, llant daɣen tektabin nniḍen i d-nnan. Tektabin nniḍen ad d-yeffɣen ɣef waki ad k-id-iniɣ, ad twaliḍ ana di leɛmer i xedmeɣ lḥaǧa ma ur tt-uriɣ ara. Ama d meeting, ama d l'intervention au Conseil national, ama d la conférence, j'ai tout écrit. Ama d tibratin i yura, teffeɣ ur teffiɣ ara. Donc, il y aura quatre tomes pour mettre à la disposition des jeunes, des universitaires, des chercheurs, i yellan ad t-ẓren. Donc, merra les meetings, les interventions, akk ad d-ffɣent. Ah, mačči merra, xaṭer yella wanda yezmer lḥal akka, dans une campagne électorale, ad d-tiniḍ, mais quand les sujets ne se recoupent pas, ils seront tous mis à la disposition du public. C'est laisser la trace de l'histoire, c'est aussi ça, c'est notre responsabilité. Tome 2, melmi ad d-yeffeɣ? Et décembre. Décembre-agi, voilà. Et tome 3, avril, avril. Avril. Tanemmirt tameqqrant i Saɛid Sadi, tanemmirt tameqqrant daɣen i kunemti akked kunwi d-yeddan yid-neɣ, ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen. Telha tira, imi tira ad teqqim, tira daɣen atik telha i wakken ad teqqim d anagi i tsutiwin d-yettnekkaren. Yal tasuta ilaq ad teg tiqenṭert i tsuta i d-yettnekkaren, i useggas-agi akken qqaren at zik-nni, zik wa yeqqar-it i wayeḍ, ass-agi di lkaɣeḍ, i wakken ad t-id-afen ineggura. Tanemmirt tameqqrant imi d-teddam yid-neɣ, ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen. Iswi-nneɣ d akken d abeddel n tikta, iswi-nneɣ d amennuɣ n tikta, iswi-nneɣ d akken neqqar-it-id u mazal ad t-id-nini, d akken ad d-nejmeɛ tanagit, wa ad nessebṛerreḥ awal, wa nezreɛ tiktiwin, i wakken ad mmɣent tektiwin, ad yili umennuɣ n tikta gar yimdanen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, war tikkelt nniḍen.